ae taatia Mea taitasi e oo lava i ai a outou saunoaga pe a iloilo auiliili a tatou Tulafono Tau Faaofi. E faataatiaese Taualumaga i le itula e 1:00 i le aoauli ua maea le saunoaga a le sui usufono mamalu mo Aleipata Itupa i Luga. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono mamalu e fia saunoa. Ia, tulai mai le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau. E manatu ua maua se faasiligamalosi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le paia maualuga o le Palemene i faiga malologa i le taimi ua tuanai, aua le faaauauina o le tatou fonotaga i lenei afiafi. E manatu o paia o lenei Maota aemaise o le faafogafoga maimoa tapuai mai a si o tatou atunuu, ia o le a faataalolo. E manatu o lea ua maea ona paelago i le taeao ua sola, e manumanu foi i le tatou taimi. Ua maea foi ona e lalagi sugalu aua le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia tatou tiu ia i le latasi o lou sa folau. Ae ua ou tulai atu i le agaga faaaloalo e fia fai foi se sao o lenei itumalo o Falelatai ma Samatau i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o le Faasologa o Tiute 2022. E muamua ona momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Minisita po o le Afioga i le Sui Palemia, faapea foi le Pulega ma le Matagaluega ona o le tapenaina o lenei Tulafono taua e pei ona lauliliuina e le tatou Palemene i lenei foi aso ma lenei afiafi. O le vaavaai a lenei itumalo i le Tulafono Tau Faaofi, o se Tulafono lelei ma taua, ma o lo o i ai foi le lagolago i lona itu aoaotetele. Ae pau lava nai tuualalo e fia tuuina atu pea i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega faapea foi le Malo, o le vaitaimi lenei e le o po se lilo i le alalaga o le atunuu i le taugata o le soifuaga o lo o i ai. E le tau faamatalaina lena vaega. Ae sa ou manatu ai i se faamama avega mo le mamalu o le atunuu. O lea ua matau atu, faafetai. E lagolagoina e lenei itumalo le tuu i luga o tiute ma lafoga o meaai gaoa ina ia faaitiitia faamai le pepesi o lo o safa ai lo tatou atunuu i lenei foi vaitau. Ae pau lava si tuualalo ona o lea e vaavaai atu o le isi vaega o le Tulafono, o lo o tuu i lalo tau o oloa po o masini tekonolosi, computers ma telefoni. A o le vaavaai a lenei itumalo, e tatau ona vaavaai i le mea e ave i ai le faamuamua, aemaise lava le vaitau lenei, vaitau o lo o fia maua e tagata se fesoasoani ona o le taugata o le soifuaga. Ae maumau pe ana faapea e trade off le tuuga i luga o tiute ma lafoga i meaai gaoa, ae tuu i lalo pe fai se faamama avega mo meaai ma vaiinu taumafa e masani ona faalagolago i ai lo tatou atunuu i aso uma, e tai pei o le moa. Ae peitai o le vaavaai atu, e le o maua se faamama avega lea mo le mamalu o le atunuu. E fia faafesili ai foi i lenei Tulafono, e fia malamalama lenei sui usufono ma lenei itumalo, po o le a se aafiaga o tupe maua a le tatou Matagaluega po o le Malo pe. pe a faatino le teuteuga o le Tulafono lea ua aumai. Pe faamata e alu i lalo tupe maua a le Malo, pe o le a alu i luga tupe maua a le Malo? E pei o nai vaega na e fia malamalama atili ai lenei sui usufono ma lenei itumalo, ae ua lagolagoina le aotelega o le Tulafono. Ae pei o nai tuualalo na, e pei foi ona silafia le tele o le mau faafitauli ua tulai mai i upega tafailagi, le faaaogaina o telefoni, computers ma tulaga faapena. A o lea e matau atu lenei itumalo, o lea o le a ave i ai le faamama avega e faataugofie. Ae sa manatu, o le manaia ia pe ana faapea e trade off ma meaai ma vaiinu o lo o faamoemoe i ai si o tatou atunuu. O se aotelega lea o se manatu o lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae momoli atu le faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega mo le tapenaina o lenei Tulafono. Ia manuia le tatou afiafi. Faafetai. Malo faafetai, malo saunoa. Ia o lea foi ua aumai lou sao e tusa o le tatou Tulafono. Ia malo lava faafetai. Ia o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono mamalu. Ia, o lea ua vaai atu ua fou mai le sa o le sui usufono mai Salega 1. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e mafai foi ona avatu se fesoasoani a lenei itumalo po o lenei usugafono, le itumalo o Salega 1. O lou tulai i lenei afiafi e avatu foi se sao ma faaleo foi le agaga faafetai i le Tulafono Tau Faaofi. Ae i ai nai vaega taua e fia fesiligia ai foi le Afioga i le Minisita e ona le Tulafono, ia pe fesoasoani atu ai foi i se isi vaega pe a faapea e aoga se tuualalo a Salega. I lau matau i ai i le Tulafono Tau Faaofi e i ai vaega ua alu i lalo le pasene, e i ai foi vaega ua siitia i luga. I lau la lea po o le vaai a lenei itumalo e faaleai tele se eseesega, na o ni nai vasevase lava o lo o fai ai nai fesuiaiga. Ae o le tulaga lea e faamamafa i ai le agaga o le Tulafono, ina ia taofia meataumafa ia e faatupu tele ai pea faamai le pipisi, meaai gaoa. A o le fesili, o le a le mea tatou te le taofia ai loa taumafa ia e aumai totonu o le tatou atunuu lea e tele ai le gao? E taua foi i nisi o sui usufono, o le mamoe lea e aumai nei o le mafiafia o le mea gaoa, ae na o le ponaivi lava e pipii ai sina, tulou, sina augagase laitiiti. Ae mo le silafia e le Maota lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, o tatou uma lava lea e fai ma malaga i atunuu mamao, e seasea tatou maua ni mamoe faapea tou te taumamafa ai ma ai ai pe a tatou o atu i atunuu mamao. E foliga mai e le o faataua i atunuu mamao le mamoe lea e aumai. E le o faatagaina i atunuu mamao lea e aumai ai le manufasi lea, ia ituaiga aano ia. O lona uiga e tatau ona fai se Tulafono e fai i kamupani ia e aumaia meaai i totonu o le atunuu, aua ne i toe aumaia ituaiga manufasi ia. Aua e palasi lava le mamafa o le avega i le tatou atunuu i le totogiina o lafoga pe a sii i luga le tiute. Ae a taofi loa manufasi ia e aumai pei o mamoe ia e mafiafia le mea lolo, ia ua tele le faamama-avega i le tatou atunuu, ia tele foi le laveaiina o le soifua ma le ola o Samoa ma ona tagata mai faamai ia. E pei la o le moa. Ou te manatua lava le matou malaga na taamilo, lea foi sa faailoa e le Minisita o Faatoaga, tasi lea atinae tele o lo o ua amata ona fotu mai totonu o le atunuu e ala foi i ana taumafaiga i le mea lea o le moa. Tele ina tatou o atu tatou te le vaai i moa ia tatou te aai, tulou, ma tou taumamafa ai i Samoa nei. A o le moa la e faaaoga i fafo, tasi lava le masina aumai faaaoga, ae leai se lololo o i ai, e leai foi se tulaga e ono maua ai i se faamai. A o tatou, o lea tatou te vaai uma atu lava o le moa e tasi se vaemoa, a pamu i ai le vailaau, o lona uiga a faapea e 1 le kilo le vaemoa, e pamu lava le vailaau 2 kilo. O le isi kilo vailaau la lea tatou te mamai ai. Ia pei o le tulaga lea, faafetai i lau Afioga i le Minisita mo le Tulafono, ae pe le alagatatau ona fai se isi Tulafono e taofi ai la mea ia e faaofi mai le tatou atunuu, ona o tatou lava tatou te lauga lava ma pepese ma alalaga, taofi le taumafaiga o meaai e ono aafia ai le soifua maloloina. Ae pei a leai se gao o se meaai tulou, e pei e faalesee le mea. Ia pei la tatou te tigaina lava e fai ma fai ma fai tulaga o polokalame ma aoaoga, a o le filifiliga lava a le tagata, e mai ai lava ia. Ia o le tulaga lea ma le tuualalo i lau Afioga i le Minisita e tauala atu i le Nofoa, ia pe le toe silasila i kamupani ia, aua e pei e foliga mai po o le numera 3 ea le aumai a tatou a o le numera 1 la e i fafo. Ae sili le aumai o le numera 1 la e i fafo ma le numera 2 ae taofi loa le numera 3 lea e tele ina lau mai le tatou atunuu. Ia, o se sao lena o lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se tuualalo aua foi le Tulafono Tau Faaofi, ae lagolagoina e lenei itumalo le Tulafono. Faafetai. Malo saunoa. Ia, o lea lava e matau atu e le Nofoa e tagatasi lava saunoaga i tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, e i ai le manatu, ia saunoa mai le sui usufono mo Safata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le paia o le Palemene, i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Malo, le Kapeneta ma Minisita Lagolago, aemaise le mamalu o le Palemene. E fia faaali foi se manatu o lenei itumalo e uiga foi i le Tulafono Tau Faaofi ua i lumamea i totonu o le Palemene. O le taua ia o lau faalogologo analeila i le saunoaga a le Minisita o le Soifua Maloloina, ona o mea ia o faamai le pipisi ae mafua ona o meataumafa, lea ua tele ai gasegase i totonu o le tatou atunuu, lea la ua siitia ai tatou tiute i meataumafa ia. A o meataumafa foi ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea e tele i ai le mataiai a le tatou atunuu. O lau la lea faitau, e matua tele foi nai a tatou seleni o lo o maua ai, ae silisili ona taua le tulaga o le soifua maloloina i lau lea faitau e pei o fetuunaiga ia a le tatou Malo. O le agaga faafetai lea. A o lau vaavaai atu i le faataatiaga mai, faafetai i le Minisita i le aumaiga o le pepa lea sa tatou fesiligia i le aso ananafi, o lea ua taoto uma mai ai le fesuiaiga o tau o tiute, tulaga o le tiute, tulaga o le excise tax, faaopoopo i ai ma le VAGST, ona fetuunai lea. A o lau faitau atoa i le aotetelega o le pepa lea na tauaao, e i ai lona siiga laitiiti i luga, i luga o tau o mea ia. Ae o lau lea faitau, o le a toe pau foi i le mamafa o le tatou atunuu le tau o meataumafa nei. Aua i lau autilo ona o mea ia e tele ina manaomia e le tatou atunuu meataumafa ia, a o lea ua ave i ai le mamafa o tiute. Ae taua i lou mafaufau o tupe maua a le tatou Malo. O lea foi ua maua o se tasi o tatou Minisita o le tatou Kapeneta, ia tatou tatalo ia i le Atua ia vave ona toe faafoi lona soifua maloloina, lea ua taua lea na aumai le vaalele faapitoa lea na totogi e le tatou Malo e agai atu ai e saili togafiti, a o lea e taua po o se gasegase o le fatu. Ia o meaai lava nei, meatausami lava nei o meaai o faamai e tupu mai meataumafa nei. A o le agaga lena o lea ou te faamalo ai foi i le tatou Malo i le sailiga o tatou seleni. Aua la e le gata foi i mea ia o gasegase, a o mea foi e feafioai ai le tatou Malo ma atinae o le tatou Malo, ae maua ai tupe nei. E ui lava ina tulaga ua toe pau atu le mamafa i le tatou atunuu i tau, ae sili ona taua foi i le vaavaai a le tatou Malo, e maua a tatou seleni e atiae ai le tatou Malo. Ia, ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Malo saunoa. Ia, o lea ua matau atu ua fou mai le sa o le sui usufono mamalu mai Vaimauga 1. Tulai mai le sui usufono mamalu. Masalo ae le i faia se sao o lenei itumalo, e muamua ona ofo alofa ma faatalofa atu i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo le tauatai malo foi le faafoega o le sa o le atunuu. E faatalofa atu foi i lena talaga atoa i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito Fiame Mataafa. Afio foi le Afioga i le Sui Palemia Tuala Ponifasio Tuala, aemaise o le afifio o Afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, faapea foi nai Minisita Lagolago, aemaise foi le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Liliu mai lenei itu, e faatalofa foi ma ofo alofa atu i le afio o le Afioga i le Sui Taitai aemaise o sui usufono mamalu o le Palemene o Samoa i Afioga i alii ma tamaitai sui usufono. E faatalofa foi ma ofo alofa atu le Vaimauga 1 i le afifio o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga, aemaise foi le Afioga i le Failautusi ma le Ofisa o le Fono. Ia ae le i alu le sao o lenei itumalo, e muamua foi ona matou faatalofa atu ma faanoinoi atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona o le lagia foi o si ou itumalo e nai o matou tama matutua, o lo o lagia ai Niniva ma Punialavaa i le valaau paia a le Atua i le Afioga ia Teo Matavui Lavea. Ia faamaise le agaga o le Atua i lau Afioga i le faletua Faapale, aemaise foi le nofo a alo. E faapea foi lau Afioga Teo, aemaise o le afafine ia Mata ma Jeremiah Tauiliili. E faapena foi ona faamaise atu le agaga o le Atua i le lagia o Lalotea o le malae o le faautugatagi a Tumua ona o le valaau paia a le Atua i le afioga ia Tauiliili Leo Bartley, o le sa galue i le tatou Malo. Ia faamaise le agaga o le Atua i lau afioga i le faletua, aemaise o le fanau loto faanoanoa. So o se atunuu lava e siitia le tulaga i lafoga, e solotetee, ona e mafua i se a? O le a siitia ai le tamaoaiga. Tou te vaai atu i atunuu la e i o pe 1 sene lava pe 1%, e solotetee lava. E mafua i se a? O le a le lava le faasoa ona o atunuu la ua i ai lava tulaga i le paketi. O le mea lena e ala ai ona solotetee. A o Samoa, ia e ese Samoa aua e i ai faamanuiaga a le Atua. O Isaraelu lava lenei, e te nofo fua i lou fale e maua mai lau meataumafa i tuafale i tuamaota, ia ma e tele meaai e maua fua. A o le lafoga lenei, e momoli le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita. E fiafia lenei sui usufono pe a aumai ni Tulafono e toe teuteu, e iloa ai o i ai se Minisita mataala. Aemaise o le Matagaluega lenei ou te masalo po o le 90% o le tamaoaiga o si o tatou atunuu o lo o faamoemoe i le aoina mai e le Matagaluega o Tiute aemaise o le Ofisa o Lafoga. Faamalo. E ui lava e le o maua se faatumutumuga o le Matagaluega lea, ae o lo o matau lava o lo o galulue pea tupu ma tamalii ua masani i le tulaga o le fesoasoani ma le tautuaina o si o tatou atunuu. O le aotelega o le Tulafono e lagolagoina e lenei sui usufono. Faamalo. O le tulaga i le lafoga lea ua toe tuu i luga o tau o le suavai, tulaga ia local manufactures, e saolele lava le tulaga sa i ai, ona ua uma ona tatou sainia mea o Tulafono faava-o-Malo o le WTO, ina ia aua ne i faailogalanu ai ni tulaga faapena i ni lafoga. E tutusa lava le fai vai e aumai overseas ma le fai vai lea e fai nei i Samoa. Ia peitai ane la ua leva ona i ai le faamatuuina atu e pay ni excise o vaega ia locals, ae sa tuuavanoa lava le Matagaluega ona e le i tuai tele. Ia lea la ua oo mai i le taimi o lea ua tele fai vai i inei i Samoa, ia faafetai i lau Afioga i le Minisita ua afea nai o tatou tagata ia. Ae pau lava le tatalo, o lena e i ai i ina le ki ma le tatala, e amata atu i le 2 sene, 2 sene agai i luga nai o tatou tagata, ina ia faapena foi aua leaga e tutusa lelei le treat ina o vai ia import mai overseas company ma tatou vaega lea e i inei. E lagolagoina le tulaga lena, a o le tatalo, toe tuutuu laitiiti lava i lalo pasene o le vaega lea fai vai. Ou te lagolagoina le Tulafono lea o lea ua pei ona saunoa foi nisi o sui usufono, ia o le tamaoaiga o le tatou atunuu lea ua i ai nei ma le taugata o le soifuaga, ua fai lava sina maualuga. A o le tulaga lea e i ai tupe maua o lo o maualalo lava. O lona uiga la e toe sii loa se lafoga po o se a se tulaga ua i ai, ua toe pau foi le mamafa o le avega i le mamalu o le atunuu. E moni lava o lea ua faamatuu i luga le lafoga i tulaga ona o le talosaga foi a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ae na ou faalogo i le saunoaga a le Taitaifono o le matou Komiti ananei, o le a la le mea e le tuu ai loa? Aua e le mafai lava ona tuua e le tatou atunuu le o e faatau le mamoe tulou, po o le ua mamoe po o le pau mamoe po o le vae mamoe. Na ou fesili ananei i nisi o faleoloa o lou itumalo, e fia le tau o le pusa mamoe? Tala a le faioloa lea, e $400+. A o lea ua pau atu, a fia manao lau Afioga i le sui usufono e pau atu i le $380. Ae ou te le i manao e faatau sa ou alu e tau suesue po o le a le tau, e $400+. E le mafai la e le mamalu o le atunuu. O lona uiga la a toe tuu atu la ma le isi pasene lea, lea sa tuusaunoa, lea ua tuu i ai le pasene lea e 5%, o lona uiga la, ua toe oo foi i luga le tau o le soifuaga. O lona uiga o le vaiaso lea pe a effect le Tulafono lenei, ua le $400 ae ua $500. O ai e pau ai? Pau i tagata lautele, pau lava i le tagata lautele, tatou. Ona e le mafai foi ona nofonofo le faipisinisi ia, ona o lea ua tiute. Ae o lau tatalo i lau Afioga i le Minisita, aemaise ua tulai mai outou i le foe, o lena e ia te outou le malosiaga, ina ia aveese ai lafoga ia, aveese ai tiute ma tulaga ia i mamoe, ia ona leai lava lea o se… e aumai sao lava, e leai se tatou malosiaga e oo atu i le freight, a o tatou lava i inei i Samoa, ia o lena e ia te outou le malosiaga e faatonuina ai le Revenue Board po o fea lea e control mai ai le mea, ina ia mafai. Ona o le a? Ina ia toe alu ifo ai i lalo le tau o le soifuaga lea e le ona o le… ae o le lalolagi. O lea foi ua tatou vaai i lenei Palemene i le sioki o le agiagi. Mai fea? Delay mai ma tuai mai vaa e omai. Ae faafetai lava i le Minisita o Faatoaga e taulagalaga lava i locals. E pei o le Tulafono lea ua aumai e pei e faailonalanu, e oso i luga le tau o le mamoe, ae oso i lalo le tau o mea ia o fualaau aina e aumai fafo. O lona uiga, ua leai se faatauvaga i nai o tatou lava faifaatoaga locals ia mai i inei. O lona uiga, ta te le fia sau i le maketi, ta te alu lava i le supermarket aua o lea ua… Ae maumau e pe ana faapea i le tulaga lena i mea la e aumai fafo, ae taumafai e encourage tatou e faatau lava tatou kapisi ma mea ia e maua i inei i le lotoifale. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e le tele se sao, ae o le isi mea taua e fia lagolagoina ai e lenei itumalo le Tulafono o le tamaoaiga o si o tatou atunuu, ina ia fesoasoani ai, aua e leai se isi mea pei o isi atunuu e maua mai faamanuiaga i le auro ma le kuale. A o tatou, o le mea la na fai e le tatou atunuu ma le faigamalo ma isi le tulaga lea i le tax system lea e i ai. O le tupe lava e te pay ina, that is your final tax, e le toe maua. Ona o le a? O mea lava ia o lafoga ia e tipi mai, tulou i tatou totogi ma le aufaigaluega a le Malo ma so o se tagata, o i ina lea e tua i ai le Malo. O le system i Niu Sila ma isi atunuu e uma le tausaga e toe file lau tax return toe maua mai lau refund. A o tatou, e pei lava o le mea foi lea na o le totogi lava alu atu lava e le toe maua se mea. Ona o le a? O le agaga lena i le tulaga e tua i ai tatou i totogi ia. Ae o le agaga lena e avatu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e lagolagoina ai e lenei itumalo. A o le talosaga i lau Afioga i le Minisita, ia se i toe silasila ina ia mafai ona toe tuutuu laitiiti ifo lava i lalo le vai, ona e le o po se lilo, o lea ua tatou vaai pei na o le tasi lava nai vai sa i ai i le amataga, o le taimi lenei, Ia pei ua i ai nai faipisinisi mai fafo o lea ua latou gaosiaina lava le vai. Ia o le agaga la lena o le faamama-avega pe mafai ona amata aua o lea ua leva ona approve e fai, ae le i mafai ona tagofia e le Matagaluega ona e le i tele se maketi. O lea la ua tele pisinisi ia, ia o le tatalo pe mafai ona amata malie atu i lalo i se 2 sene pe 5 sene e tuu i ai, ia ona alu atu lava lea i luga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau lena o le sao o lenei itumalo, ae manuia le Fonousu a le atunuu i toega o lenei afiafi. Malo saunoa, faafetai mo lou sao i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia o lea ua matau atu ua fou mai le sa o le sui usufono mai... Ia, Aliimalemanu? Ia, le sui usufono mai Alataua i Sisifo. Faafetai mo le avanoa. Tamaitai mai Alataua i Sisifo. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi lena Itu o le Malu i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta, sui usufono mamalu o le Palemene, faapea foi lenei Itu o le tatou Maota. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ua tatou faatasi i lenei itula afiafi. Ia, se i fai sina manatu o lenei usugafono i le Tulafono e uiga i tiute. O le mataupu muamua e fia laga ai se manatu o le faaitiitia lea o lafoga i telefoni. O lea sa maua le aoga o nei metotia faaneionapo i aoga a le fanau, e sao lelei. A o le popolega, o le siosiomaga. E pei lava ona tatou iloa le faafitauli ma le aafiaga numera tasi lea i le lalolagi, o aafiaga o le siosiomaga. Po ua i ai ni mea ua fuafua mo le waste lea, aua o le a taugofie, e sao e taugofie mo fanau. A o lea foi sa tatou iloa i le tele o tausaga ua tuanai le tau aumai o fesoasoani a atunuu i fafo sa aumai ai vaa e lau atu ai le tele o le waste management, le tau faiga o le waste management a le tatou atunuu, le avatuga o mea nei tau tekonolosi e ave i atunuu la i fafo i o e ave i ai. O le atugaluga lena o lou sui usufono i le tulaga lea. Atonu i se isi itu e lelei mo aoga, a o ai e pito i benefit ai i nei tulaga? Ou te iloa o kamupani telefoni, aua o lea e matau atu e tai 2% e pau ai lava i lalo tiute i tausaga uma. Atonu na o sina tamai vaega e aumai ia tatou nei le au faatau, ae o kamupani telefoni o latou na e aupito i sili ona i ai le faamanuiaga lea, ae le mo tagata lautele. Ae na o se fesoasoani atu lena i le vaega lea o le tatou Tulafono, se i vaai le tatou siosiomaga ina ia i ai ni galuega e fai aua le dump ina o le waste lenei, ona o lea na tatou iloa lava mea sa tutupu i tausaga ua tuanai. Ia, o lona lua e faauma atu ai, o le Tulafono i le siitia lea o nisi o vaega o tiute i meataumafa. E pau lava le agaga e ala ai ona atugalu i le Tulafono lenei, e ui o lea ua faapea mai ona o le taofia o meataumafa lea e faatupu ai faamai le pipisi. O le atugaluga o le mafaufau, ona o le fofoga taumafa o le atunuu. E pei ona maua i nisi o sui usufono, po o le a lava le taugata, ae o le fofoga taumafa o le atunuu, e faatau lava, pe oo i le $400 po o le $500, e taumafai lava e faatau. Sa faapea o le a avae se isi vaega i nisi o oloa, ae aua lava ne i aafia tele le fofoga taumafa o le tatou atunuu i le siitia o tiute. Aua o lea e sao le saunoaga a le Afioga i le Minisita o le Falemai, ona o le tau taofiofia o le faamai le pipisi. Ou te talitonu lava au ia i lou sui usufono, e mafua mai i totonu o tatou aiga i le faatoa feola mai o a tatou fanau. E tatau o i ina e vaai i ai, e taumafai ai le galuega e foia ai le faafitauli lea i faamai le pipisi. Ia, o se manatu vaivai lena o lenei usugafono. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia lenei Maota. Soifua. Malo. Ia, o le avanoa lenei i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Gagaifomauga 1. Avea lenei avanoa e faatalofa aloaia atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. E faapena foi ona faatalofa atu i lena Itu o le Maota i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, le paia o le Kapeneta, e faapena foi i le saofaiga a Minisita Lagolago. E faapena foi lenei Vaega i le matou Sui Taitai ma sui usufono mamalu o lenei Itu. E le tele se manatu, e talitonu o lea ua faaleo e le tele o sui usufono mai analeila seia oo mai i lenei itula nisi foi o tulaga sa faapena ona mafaufauina. Ae e momoli le faafetai a lenei itumalo i le Minisita faapea le Matagaluega i le faatulai mai o lenei Tulafono. Ae momoli atu ai le agaga faafetai, a o se manatu e fia faaalia, ia o lea foi ua uma ona faaleo, aemaise lava tulaga ia o taumafa. E fautuaina ma tuualalo atu pea lenei sui usufono, ina ia faapena ona matua tuuitiitia le toe faaofiina mai totonu o taumafa nei e pei ona tatou le manaomia, e pei foi ona uunai mai e le Soifua Maloloina, o le tele o taumafa nei, lea e toe tele ai foi tupe a le tatou atunuu e toe togafitia ai lava le toatele o tatou tagata, ua taugata tele foi le toe avatuina o nai o tatou tagata i atunuu mamao mo togafitiga. Ae manatu lenei itumalo e tuualalo atu, silasila lo tatou Malo i se faiga, i lau tilotilo i ai pei foi ona tau nei mea ia o pusa pau mamoe, ou te fautuaina ou te le toe fia vaai ai au i se faleoloa, aua na o le gao, gao, gao o le mea o lo o i totonu o ia pusa mamoe. E $400, ia e tau feoloolo la, e moni lava e taugata o la e taumafai lava nai o tatou tagata e faatau. A o le pusa lea, lea ua ou molimau atu, leaga e otegia ai au i mea a le matou aulotu, ua ta te i ua fetuli atu tamaiti e o e faatau mai mea e fai ai, fai mai, e o la e ua pau, le faatoa faaofi maiga o nei pusa ta te le o iloaina faapea lava ita fai mai o le pusa mamoe. E fautuaina, aua ne i toe aumaia ia ituaiga taumafa. Ia ma e lagolagoina e lenei itumalo le Tulafono lea. E talosagaina foi le tuuitiitia i lalo o taumafa o lo o moomia, aemaise lava matou i Savaii ua taugata tele mo matou i Savaii. O la e i ina le tofa ma le faautaga mamao, silasila i mea o lo o moomia i aso fai soo, ia ona tuuitiitia lea i lalo, ae matua sii i luga mea nei lea e maua ai le mai ma toe tele ai isi tupe a le tatou atunuu e toe alu ai. Ia, o le... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Malie lava le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele ma Atinae. Lau Afioga e puupuu lava si faafesili, ona e fou foi i lau faalogologo le mea lea o le pau mamoe se i tulou. E fou i lau faalogo e i ai se mea faapea o lo o faaaogaina i taumafataga a le atunuu. Ae ou te talitonu lava e leai se mea faapena. Masalo po o le... O se mea lena pe fia maua mai se faamaumauga o lena mea pe o i ai ni mea faapena o taumamafa ai le atunuu ma import mai. Ia ma le faaaloalo. Ia, o le tulaga foi lena o lea sa maua atu lava e le Nofoa, ua taua lava e nisi o sui usufono le tulaga lea, ae ou te le iloa po o i ai ni pau mamoe i totonu o le tatou Tulafono lea tatou te talanoaina nei. Ae taua foi le faafesili a le Minisita, ona o lea sa taua e nisi o sui usufono. Ae lelei lava le malamalama o le tatou Maota. Faaauau mai le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia, o le faafesili a le Afioga i le Minisita, ia masalo e le i silasila i ai, ia ma e le i taumafa ai foi, ae pei e fai lata ita ona o le igoa lea o lea e faaigoa ai e le toatele ua latou vaai i le pusa lea, o le igoa lea o lea e faaigoa ai. Ae ou te le iloa la, lea na taua foi e isi sui usufono o le fatafata mamoe, a o lea e faaigoa e isi tagata o le pusa o le pau o le mamoe. Ia o le tele na o mea lololo mea lololo, ia e pei e faamalulu atu ai pe afai, ae leaga o... Lau Afioga, faafetai. Masalo po o le lamb rack lea na faa-Samoa mai e le Afioga i le Sui Taitai lea faapea mai o le pau mamoe. O lea ua sao le saunoaga a le Afioga i le tamaitai sui usufono, o le fatafata mamoe. O le mea lea e tau... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fesoasoani atu i le faafesili foi a le Afioga i le Minisita. Ia leaga sa taua i lau saunoaga mea ia o pau mamoe. Ioe, o lea e sao le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mamalu lea o lo o saunoa. A e afio i so o se faleoloa ae fesili i ai i le mea lea, e faasino atu ia oe. Leaga ua 3 faleoloa ua ou alu i ai, ae fesili atu i le… ae fai mai, o lea e maua le pau mamoe, o lea e maua le ua mamoe, o lea e maua. Ioe, e maua foi i wholesale, oloa siiatoa. E mafai ona ou faasino atua pe a fai le malologa, ona ta talanoa lea. Ona o la foi na ou vaai i ai ananafi i le isi foi faleoloa na ou alu i ai. O lea la e i ai, ai masalo o le tauga lea o lea e tau ai e le lautele i le tulaga foi lea, ae masalo e ese foi isi tauga la e tau ai i isi vaega, a o le tauga lea o lea e tau ai e le toatele o tagata o le atunuu. Ia, O lea foi la ua ou faaaogaina e au ia, e faigofie ai ona… Ua ou faapea ai e silafia, a o lea la e Lau leai. Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ou te le iloa la po o ai le faleoloa ua na faataua le mea lea o le fatafata mamoe o le pau mamoe. A faapea la o lea e silafia e le Sui Taitai o le Itu Agai, se i ou fesili atu lava la i lau Afioga, e manaia le mea o le pau mamoe i le kausami? Pe a faapea o lena e manaia. Ia, ou te le iloa po o le a le isi tali, o lea foi na e faafofoga i le saunoaga a le sui usufono lea e saunoa, o lea foi sa fai le latou faatauga i tulaga o latou ekalesia, o lea foi sa fai foi matou faatauga. Sa faatau aua pei o le mea taugofie lea, o le taumafa taugofie lea. Ia ua te i foi au ia, se i ave foi e faataitai pe faapei. A o lea e sao le saunoaga a le sui usufono lea e saunoa, o le matua tele lava i mea o le... Se i ou fesili atu lava i lau Afioga i le Sui Taitai, o le a la le faapalagi o le pau mamoe? O le tauga lea e aumai i i o le lamb rack. Ia, lea ua manino. O lea la e pei o le tulaga lena. O lea la ua manino, o lana ia lava la lea faa-Samoa. A o le lamb rack lea e aumai i i, o le fatafata mamoe. E i ai le manatu o le Nofoa, ia o le a taatia ia le fatafata mamoe ma le pau mamoe o le a toso ai le Lau tatou... Afioga, Ia se i saunoa mai lau e Afioga i le Minisita e le fesoasoani mai. tuumamaina le mea lea lau Afioga, leaga sa matau analeila, o le upu lea pau, tulou lava le… talu mai lava ona tatou omai e le i i ai se mea lea na tatou taumamafa ai o se pau o se mamoe. A o lea la faatoa malamalama nei, e sese le faa-Samoaina e le Sui Taitai o le Itu Agai o le upu. O le fatafata mamoe ae le o se pau mamoe. O ai e mafai ona taumafa se pau mamoe? O le ala lea leaga o la e faafofoga le atunuu, ne i te i ua faapea ua lau mai e le faigamalo ni mea faaletonu e taumamafa ai le atunuu. E le o le pau la, o le fatafata mamoe. Ia, faafetai o lea ua manino le tulaga Lau Afioga i le lea. Fofoga Fetalai, a silasila i mea o pepa ia e aumai o searches, o lea e aumai ai le mutton flap. O le mutton flap la, o le mea lena e tau o le fatafata mamoe. Ae ese le mutton flap, ese le lamb rack. Ia, ou te iloa e faamalulu O lea atu. e taumafai le Sui Taitai e faasese. O le flap o le oo, a o le rack o le fatafata. Ua e maua mai le mea lea e fai atu ai? O le mea o le mutton flap, o mea ia e i ai mea o auivi, tulou le faafofoga, mutton flap. Ia, ua... A o le lamb rack, e i tua i i, lea e i ai le pau mamoe. Ia, ua i ai le manatu o le Nofoa, ia ua faagata ai i i le talanoaina ia o mea... O lea foi ua manino, lea foi ua manino, ona e sao leaga o lea ua saunoa le Minisita o Faatoaga leaga o lea sa taua, vaeatu lava le Palemene ma le faafofoga mai a le atunuu o le pau. Ia o le mea sili o lea ua manino le atunuu, e le o i ai se tulaga faapena i te i ua faaseseina ai le faafofoga mai a le atunuu. Ae ua i ai le manatu, o lea ua manino lea tulaga. Lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Sui Palemia, pe i ai se… pe o lea ua faamalieina lou finagalo? Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Leai o lea ua maua o lea ua e saunoa, sa ou tau tulai atu e tau faapupula te isi le mea lea ua taua o le pau mamoe. Lau Afioga, e leai se mea faapena i lalo o le tatou Tulafono po o aiaiga foi o lo o i ai nei. O le fatafata mamoe i lona faa-Peretania o le breast, o le fatafata. O le lamb rack, o totonu o le fatafata i le mea lea o lo o i ai le ivi se i tulou, o lo o pipii ai foi isi vaega o ribs. O i ina la, e ese le manaia o le mea lena i le taumafa, o le mea lena e tau o le lamb rack. O le isi lena taumafa e ese le manaia i le taumafa. Lau Afioga i le Sui Taitai, ia e sese lau faauigaga o le pau mamoe, o le lamb rack, e le o le pau lena faamolemole. Faafetai. Ia, o lea ua manino, ua atili lava le manino o lenei mataupu, ua aoga foi le felafolafoai o lea ua manino ai lea tulaga. E i ai le manatu, ia faaauau mai le saunoaga a le sui usufono mamalu, faauma mai lau saunoaga. Faafetai. Ua uma foi le faamatalaga, ae faamalulu atu, o le a se faamatalaga ua fai atu, ona o mea ia sa ou faalogo e talanoa ai vaega o lo o faaigoaina. Ia o le a tatou see ese ma ia mea, ae ta te tatalo atu lava i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina ma a outou Afioga i Minisita o lo o vaaia mea foi ia o oloa ia e oka mai e kamupani, se tuu ia sina Tulafono e faasa ai ne i toe aumaia nei mea. Aua e pei e sao ai foi le saunoaga a se tasi o sui usufono, e seasea tatou vaaia, e le faaaogaina e atunuu e maua ai mea ia, ae pei o lea e una'i mai ia tatou ina ia faatau ai ma maua atu ai le tupe o mea ia, ae le iloa po o ni mea ia o lo o fafaga ai nisi tulaga foi nei tatou te le fia taua, a? Ae o le tatalo lena a lenei itumalo. O lea ua maea atu se faamatalaga, ae lagolagoina le faatulai mai e le Afioga i le Minisita ma lana Matagaluega, ae tuuitiitia tiute mo mea o lo o moomia i aso uma, ae matua sii i luga vaega ia ma le tele o le tatou mamai, ma sefe ai foi a tatou seleni. Ma le agaga faafetai. Saunoa. Faafetai. Ia, ou te talitonu o lea ua tele lava ina manino. Ia o lea e matau atu o lea ua fou mai le sa o le sui usufono mamalu mai Aana Alofi 2. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua maua e lenei usugafono. E faatalofa atu foi ma le agaga faaaloalo i le papaaao o le paia o le Maota, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu foi o le la Talaga i le afio o le Taitai o le Malo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise foi le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta faapea foi Minisita Lagolago. Ia, e faapea foi lenei talaga i le afio atu o le Sui Taitai ma sui usufono o le Palemene, sui usufono, aemaise foi le paia maualuga o le tapuaiga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aemaise foi le atunuu tapuai ua tatou mafuta i lenei afiafi. O le viiga lava o le Atua e faasilisili lava mea uma, sola le taeao ma le malamalama, o lea ua tatou taunuu mai i lenei afiafi i Lona agalelei i le soifua manuia ma le malosi. O lea foi ua tele upu i manu ae itiiti upu i mala. Ma le faaaloalo lau Afioga, ia, o le a taoto ia paia ma sa o Samoa, o lea ua taoto a alaoo lava, e le toe tele i ai se upu ma se faamatalaga o Samoa o le atunuu tofi. Ae fia fai se manatu, e puupuu lava se lagona e tusa ai ma le Tulafono ua talanoaina nei i le Laulau-a-Fono a le Palemene, aua le toe fetuunaiga o tiute o tau o oloa aemaise lava taumafa. E le tele finagalo i le tulaga o taumafa ia e pei ona taumafai e tuutuu i luga tiute ona o le faaeteetega ma le puipuiga o le soifua manuia ma le soifua maloloina o le tatou atunuu. Ia e moni lava, e sao lelei lava lea faamatalaga ma lea finagalo i le faafoeina ma le taumafaiga e faataoto tulaga ina ia fetuunai ai tiute mo le tau faaitiitia o le auina mai o taumafa ia. O tatou, a tatou vaavaai i le olaga lea ua tatou soifua ma ola ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua masani lo tatou atunuu, masani Samoa i le gasologa maiga o le olaga ma tulaga e ola ai. Faafetai o lea foi ua saunoa le Afioga i le Minisita o Faatoaga i nisi o atinae aua le taumafaiga mo fofoga taumafa o le atunuu. Ae o le Samoa lava ia, o le a lava le mea e fia taumafa ai, e taumafai lava ia maua. A alu le vaiaso e le i taumafaina se vaemoa, ioe, e taumafai lava. Na faalogo foi i le tala lea ina ua umi ona sioki le vaemoa, tulou. Sa fesili lava po o afea e taunuu mai ai. E faapena ona maua mai, ia pei ua fiafia foi. Pe tasi lava, ae pe 2, 3 vaemoa, e matua tofu le aiga i le faiga e fai ai. Ae manatua le isi taimi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na matua tapunia lava ma faasa le siusiupipi, ioe. A o le a le mea na tupu? Na fai pemita e o ai i Tutuila e aumai siusiupipi. O le agaga lena, o tatou a oo ina manao le loto e, ia, e o lava e aumai. E le gata i le aumaiga e fai ai faalavelave, a o le aupito sili lava lea o le taumafa, ioe, lea na aumai ai i lena vaitaimi. A o lea ua i ai le finagalo ina ia fetuunai tiute o taumafa ia, ina ia mafai ai ona faigata ona faatau e tagata pe a. Ioe. A silasila i faleaiga ia ma pisinisi ia e faatau taumafa i le taulaga, e le asa lava se faleaiga ma mea ia o le mamoe, o le siusiupipi, mealololo uma lava. Ioe. E a? E faatau lava e tagata, faatau lava ma taumamafa ai le atunuu. E pei o le tulaga lena e manatu ai, ia o lena e i ina le tofa i lau Afioga i le Minisita. Faafetai mo le faatulai mai o lenei Tulafono. Ae fua foi i le tatou vaai i le atunuu, o le a le mea e finagalo i ai, ou te iloa pei lava o le upu lea e lagona, e palasi lava i tauau o le atunuu, tulou le faafofoga mai a Samoa, i tulaga o tatou galuega ma taumafai e saili se manuia o lo tatou atunuu. O le tulaga foi lea e pei ona tau i ai le atugaluga o le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, tulou lau Afioga i le Minisita, malo faafetai. I le tulaga lava lea o le taumafai e faaauau pea ma taumafai e faamanatu pea i le atunuu le puipuiga o faamai le pipisi. Ioe. Ia a o le mea la lea e maua, e a lava le soifua maloloina lava ma isi vaega o le faaitiitia o faamai ia, e taumafai i se tulaga ina ia sefe ai le soifua maloloina o le atunuu mai ia mea, e le mafai lava lo tatou atunuu, ioe, e le mafai lava. E o lava e saili taumafa ia. E pei ona malie i saunoaga, a le maua sina mea e tafetafe mai ai le gao e le tau lelei le faalogo. E pei o le tulaga lena lau Afioga, e avatu ai lava se tuualalo po o se fautuaga e momoli atu le faafetai i le Tulafono, ae tatou te silasila foi. O nei lava mea uma pei ona talanoa atu ma le faaaloalo, e fai lava mea uma aua Samoa, aua le atunuu la e tapuai mai outou faiva ma a tatou feau, e pei ona totofi ai tatou mo se manuia o le tatou atunuu. E pei o le agaga lena e fesoasoani atu foi se manatu o lenei itumalo aua lenei Tulafono. Talosia i le Atua ia sao ma uli le tatou agai atu i nai toe aso o lenei tausaga, ia fai ai se meaalofa mo Samoa aua le tatou taumafaiga aua le fofoga taumafa o le atunuu. Ia manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tuu i luma se ai maua lou soifua laulelei aua le taitaiga o le Fonousu a Samoa, faapea foi le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o lena talaga i le Kapeneta ma Minisita Lagolago. Ia manuia foi lenei talaga, manuia foi le tapuaiga a Aana Alofi Nu.2. Ia tatou agai atu i le Kerisimasi, e ui lava foi ina lagia lo tatou nuu, ae i ai lava upu masani, e leai lava so tatou loto e fai, e pule le Atua i Lona finagalo faitoatasi, aua se tasi o tama, ia, e iloa le Aso Toonai lea e maua e avatu ai i tua le tofa ia Taelefusi, ia faamafanafana i le tina ma le fanau, aemaise le aiga, le afioga ia Letagaloa Pita ma le aiga, aua se tasi o tama o le aiga. Ia manuia le Kerisimasi, manuia foi le tausaga fou. Soifua. Malo faafetai, malo le saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Aana Alofi 2. Ia o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le sui usufono mamalu mai Sagaga 2. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua maea foi ona paepaeulufanua sa ma faiga o le Maota nei, aemaise foi le tapuaiga ma le faafofoga mai a lo tatou atunuu. E faafetai tele i le Minisita e fitoitonu i ai lenei mataupu i la outou galuega sa outou fitaituga ai le Matagaluega. E tolu lava nai mea ia ou te fia talanoa atu i ai. E manaia lava le fetuunaiga o mea ia o le faapau i lalo o le vaega lea o tiute foi lea o fualaau faisua ia e le o maua i Samoa, pei o le mea lea o cauliflowers o broccoli ma mea faapena. Ae o le tau popolega leaga o le nuu lenei o Malie ma Afega ma Tuanai, o le isi lea malosiaga o latou o le mea lea o le toga kapisi. A pau tele la i lalo le tiute lea o le kapisi mai fafo, o le a faigata le competition, ma o lona uiga e tauau ina le toe taulia ia foi alagaoa o lo o faalagolago i ai lo matou itumalo. Se i toe silasila ane i ai. Ou te ioe ma amene i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ae atonu e le o toe mamao se taimi ona lelei lea o tatou atinae. Ia ona uma lava lea o le tatou vevesi ma le faalagolago i nei taumafa mai fafo. Ae ina ua tatou malolo analeila, valaau mai lea o le isi tamalii o lou itumalo, atonu o se avanoa lenei e silafia e lau Afioga i le Minisita, e i ai le toa lea e i ai le SAFPROM, ua uma ona okay atu lana pa puaa, a o le mea ua tupu, ua moomia e le PUMA le avatu o se environment impact assessment. A fesili la i consultants, e uma ane le pili, ia ua tutusa lava ma le tupe lea e tusa e aumai e faaaoga i ai. Se pe mafai lava ona toe silasila ane i tulaga ia ina ia vave faagaoioi poloketi faapea. O nai mea ia ua vaai atu ua pei ua vaelua ua split Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Malie le sui usufono mamalu, se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita. Manatua o le Tulafono lea tatou te talanoaina o le Tulafono o Tiute. O le ala lea o lou tulai atu, A o lea ua... Ia, se i saunoa mai lau Afioga i le ona o lea Minisita. ua agiga i le Maota a o faafofoga mai foi le atunuu. Ae le tatau ona faaselemutu ai faapea. Fai si toeaina e alu atu ma te feiloai, ia ona faigofie lea o lana mataupu leaga e le aafia le SAFPROM i le tiute ia tatou te talanoa ai. Ae fai le toeaina e alu atu i lou ofisa. Ia, vaai la i le puupuu ma le Faafetai manaia. lau Le Afioga. avanoa. Se Ia, faaauau faafetai mai. e le tau selu atu, a o Minisita faapea e talimanao, ona o lea sa saunoa ma taua le project lea analeila, ia lea foi ua faapea, ia o le avanoa loa lea. O lea la e te faafofoga mai oe le tamalii lea na valaau mai, ia o lea ua tatala atu le avanoa i le Afioga i le Minisita. Faafetai lava. O le tulaga lea i lea ua split ai tatou le le lafoga lea e faaulufale mai ai oloa, ua ave le isi vaega i mea ia o excise tax. Ia ona pei lea e foliga o lea e tumau pasene, ae a fai le calculation, ua sii lava i luga le tupe e faaalu i ai. Ona o lea sa ou fesili ananafi, e eseese taimi ia e calculate ai le excise tax ma le isi vaega lea. Ia na ona faataatia atu i tafatafa. Ae o le a ou le toe taua pau mamoe o lea ua tapu mai e lau Afioga. Ae ua laga lou manatu, silasila ane lava i le 0206, edible offal of bovine animals. Ia. Na la e sau ai le igoa i ina, o horses, solofanua, asini, miula, se i tulou le Maota. I alu alu uma le pau mamoe tulou, ae sau o mea faapea. O le mea la lea e i ai, e leaga i te i ua faapea ai e le o faitaua a tatou Se i fesili pepa. atu lava i le sui usufono mamalu, o le a le pepa na e te uua maia e tau mai ai mea ia? Pepa lea, lea sa tufa mai ananafi lea e i ai, lea e i ai le, vaai i le code lena 0206, edible offal of bovine animals. Na e bold atu le tusiga, ia na e sau ai la o swine, sheep, goats, horses, asses, mules, ma sau ai lava faapena. Ia e lelei lava le aumai po o se mea na cut and paste mai e le aumaiga i totonu i i, ia ae lelei lava le fesili atu ma le faaaloalo, tulou le mamalu o le fonotaga, ia leaga o mea o lea e aumai i i. Ia pau lava le mea, ia o le faitauga faalua o tatou Tulafono, lauga faalauaitele, ae le o le auiliili mai o mea taitasi. Ia, Ioe. Ioe, ia lelei faafetai. O lea ua ou lauga faalauaitele atu i le subtitle lea, ia pe silasila i ai aua ne i toe aumaia ia mea faamolemole mo le agai i luma. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o nisi mea ou te manatu o lea ua taea uma foi e nisi o sui usufono, ae faafetai lava mo lenei Tulafono Tau Faaofi. Ia manuia le Kerisimasi ma aso fiafia foi o le faaiuga o lenei tausaga, aemaise foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Oi, ia, ne i galo ia te au, faafetai i lau Afioga i le Minisita o le Falemai, aemaise foi le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia se avanoa foi sa ou saili ai se taulasea, saili matagi ai i fafo. Ia o lea ua outou silasila mai, ia, pei na ou le toe faaaogaina loa mea ia o mutton flaps, ua ou vaai pei ua ou paee ea, ae pei sa ou manaia lava lou lapoa ma ou aulelei i le tama lena. Anyway, o le avanoa lea, faafetai tele i le Malo mo le avanoa sa saili matagi atu ai i fafo. Manuia le tatou Fono. Ia, malo saunoa. Ia, o lea e matau atu ua fou mai le sui usufono tamaitai mai le Itupa i Lalo. Aleipata. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia e muamua foi ona faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta. Ia faapea foi lenei itu o le malu i le afio o le Sui Taitai faapea sui usufono o lenei itu, ia tainane foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega taitasi. Ia, ae puupuu lava se manatu ona o lea e faalogologo atu ua ta tasi lava manatu i le mea lololo, o le mamoe lololo. Ia ae mo le silafia o taumafa uma o lo o taua i i, ia, e maua uma ai lava faamai i taumafa nei, e pei o le falaoa mata, o le masima, o le suka. O meaai uma na e maua ai le faamai. E pei foi ona tatou silafia le faamai lea ua taatele o le tino puta i tatou fanau, ia e mafua mai mea suamalie. E pei ona malie ai foi le saunoaga a se tasi o sui usufono i le taimi ua fano, e taua le lava o aoaoga. Ia aoao, e tatau ona fai foi se Tulafono ia taofia ai mo faaulaina o fanau i taimi foi ia o laugatogi i le ula lole ona o le mea o lea ua fiafia i ai tamaiti, a o le mea lena o lea ua tele ina tupu ai faamai i tatou fanau, o le tino puta, ma maua ai foi fanau i le mai suka laitiiti ona o le taumafa lava nei e pei ona auina mai. Ia pe tuu lava la i luga le lafoga pe tuu i lalo, ae le mafai lava ona taofia tatou tagata e tatau lava ona o e faatau mai ona o mea o lo o manaomia e tausi ai o tatou tino. Ae le tele se manatu, ona pau lena o se manatu vaivai o lenei itu. Ia manuia le tatou Fono. Malo faafetai, malo mo saunoaga. Ia, o lea e matau atu o lea ua fou mai le sa o lau Susuga i le Tiakono Toeaina mai le itumalo o Gagaemauga 2. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faatalofa atu foi i le paia o lenei Maota, le Taitai o le Malo aemaise foi o le Aiga Kapeneta, aemaise foi o sui usufono mamalu o le Palemene, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise lau Susuga i le Failautusi ma le paia o le Ofisa o le Fono Aoao, aemaise foi o le tapuaiga a Samoa o lo o seu silasila mai i maota ma laoa aemaise foi atunuu e mamao. Lo outou lagisoifua ma le lagimama, malo le pale. E tulai atu ma le faaaloalo e fai foi se motugaafa a lenei foi sui usufono e tusa ai foi ma le Tulafono ua taoto nei i luma o le Palemene. I le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita e tusa ai ma lenei Tulafono. Ua tafafao foi taliga o tufuga uli ma maua nisi foi o Lipoti a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i le faaitiitia o solitulafono i lenei foi vaitaimi o aso fiafia e mafua mai ona o tulaga o le ava malosi. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga le tofa i lea foi vaega i le Komiti Faatonu o le ava malosi ma le tapu o le ava malosi, ua tele ina aafia ai alo ma fanau a le tatou atunuu. O tulaga i le Tulafono lenei, ia pei lava ona maua ina saunoa atu foi nisi o Afioga i Minisita, ia ua tatou vavao lava i le taugata o le soifuaga, taugata le soifuaga, aemaise foi o le lololo o taumafa e tupu ai le gasegase. O le molimau a se tasi o fomai i le tulaga lea, e le mai ai se isi i se taumafa lololo, e le mai ai se isi i se meaai lololo, ae mai le tagata i le meaai aaugagase. Ia, ua tuumalo le fomai lena, ae o le tulaga i lenei afiafi ma le tulai atu, ia, o lea ua tagatasi lava saunoaga. Ae pei ou te maitaua i aso ia, sa i ai le Komiti foi lele latou te faatulagaina le tau o oloa, tau o oloa ia e masani ona avatu ma tufatufa atu i faleoloa ma pisinisi i tua. I lou la talitonuga, aua e leai se itu lelei tatou te vavao ai i tiute i le pau ma le sii, ae pule lava le faleoloa ia i tua i le tau o lana oloa. Ae pe le alagatatau ona silasila lau Afioga i le Minisita ma le paia o le Matagaluega i se Komiti latou te mataituina le tau talafeagai o oloa, ina ia avatu ina ia laugatasia uma ai lava le atunuu i le tau o le oloa. Ia, ona faaaoga lea o tatou sui foi ia o Fono Faavae latou te silasila totoa i le asiasia o faleoloa ia mo le tau o oloa ia pe afai o le tulaga lea o le taugata. A o le mea moni lava ia e pei ona matou talanoa atu, ia o le tau ia o le soifuaga e le toe mafai ona toe solomuli. Ae pei na pau lea o so'u lea e taofi e lenei itumalo e uiga i le vaega lea ma si vala lea. Pe le alagatatau ona toe silasila ma mataitu, tatau lava ona i ai se Komiti latou te toe vaaia le tulaga o le tau o oloa ina ia laugatasia. Ia ma se Tulafono ina ia laugatasia e oo lava i mea ia o laptop ma telefoni, ia e tatau lava ona i ai i i i le Tulafono lea ina ia laugatasia ai le tau aua foi le faatau a le atunuu. E pei o lou lea talitonuga. A o le tulaga lava ia, e ala ona tatou mafatia e faatau le tatou asosi i le mea e le oo i ai le malosi i lenei vaitau ma le tilotilo i le meaalofa a le Atua i le atunuu, tele le fuata, ae leai lava se mea lelei. Ia o la e tele le popo e 8 le miti ma tau i ai le elegi, taumafa, ai fiafia. E leai lava se mea o le a ala ai fua ona tatou oi, a o le tatou asosi i le mea e le oo i ai le malosi, ia, na o le fiu e totogi loan. Ia e pei o se sao lea o lenei itumalo vaeatu le paia o lenei Maota, faafogafoga mai foi si ou itumalo, ia mo le mea o le faamama-avega. Le itumalo lenei a i ai lava se itumalo e 51, ia o le itumalo lenei i mea tau le faamama-avega lea ua ou talanoa atu, lea ua ou talanoa atu. O mea lava ia tau maliu lea ua ou fai atu, ou te le tigaina e faatau nisi oloa, maua lava le taumafataga o le mea taua lea. Ia manuia le Fonousu a Samoa, manuia le tapuaiga a si ou itumalo, ae matou ola i le alofa o le Atua. Faafetai. Ia malo faafetai mo le sao foi o le sui usufono mamalu. Ia, tulai mai le sui usufono mamalu mai Vaisigano 1. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa foi ua faapea ona tuuina mai se i fai foi se sao o lenei itumalo Vaisigano 1 e tusa ai foi o le Tulafono Tau Faaofi e pei ona i luma o le Maota Fono. E faatalofa aloaia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, Minisita Lagolago. E faafeiloai foi i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le Sui Taitai o le Itu Agai ma lena foi Itu o le tatou Palemene. Samoa ua potopoto aemaise foi afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. Ua tatou tapisa i lenei afiafi ona o le tulaga o le fesuiaiga o tariffs e pei ona tatou talanoa ai e afua mai ona o le tulaga o taumafa. Silasila i ai e pei foi ona sausaunoa foi nisi o sui usufono mamalu ma faatusatusa foi le agai i luga ma le agai i lalo ma le aafiaga foi o le tulaga o tupe maua, aemaise foi o le soifua maloloina o le mamalu o le atunuu o lo o taumamafa i nei taumafa. Ae agai se lagona o lenei itumalo pe a fua i le tulaga foi lea o lo o i ai faamai pipisi lea sa talanoaina ma faamai le pipisi. E tauave se lagona i lenei foi vaitau, maua foi i faamatalaga le agai i luga o le rate o le tulaga lea o le diabetes po o le mai suka, aemaise foi o le toto maualuga. E pei o le agaga e tau momoli mai e tuumumusu mai le vaega lea, e pei e agai i le tausiga o le tagata ia. O le mea e agai i totonu e tausi ai le tino, e pei o i ina lea e tau afua ai nai vaega ia. Ae i ai lou talitonuga o le fesuiaiga o le tariffs lea i luga o taumafa e afua ai faamai le pipisi. Ua manatu lou sui usufono o lenei itumalo o Vaisigano 1, ailoga o le fofo lea. E le o le fofo lea o le tulaga lea. A tatou silasila lelei i luga o TV i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le anoanoai ia o polokalame o lo o faapea ona faasalalauina. A silasila foi i nuu ma afioaga, ua leai lava se nuu e te agai atu i ai e le o fai ni mea foi ia o Zumba. A silasila la i ai i le trend lea e te talanoa ai mai tausaga ua agai i tua i le amataga mai o le soifuaga a o tatou laiti foi, compare i le taimi lenei i le rate o le agai i luga, e afua mai lava ona o taumafa nei. O lona uiga la i lea faamatalaga, e le o le fesuiaiga o le tariff lea le fofo o le faafitauli lea. Ae manatu le lagona o lenei itumalo i le tulaga lea i lou lava ia silasila ia te oe ma lou soifua maloloina. A fua foi i ai i le tele o le tamaoaiga o lo o faapea ona auina mai atunuu i fafo mai a tatou donors, overseas donors, e agai tonu lava i le vaega lea o le tausiga o le soifua maloloina. O lona uiga, e le o mama i le silasila mai a atunuu foi i fafo le tulaga o lo o i ai le agai pea i luga lea o faamai ia ua tele ina aafia ai le atunuu, e tai pei o le mai suka. Ia, e fou foi i le lagona, sa tatou polepole i na vaitau faapea o le, tulou, le faamai oti o le AIDS, ai o le faamai vave lea o le a taunuu. A tatou silasila ma faatepa lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia foi o le Maota, aemaise foi o le faafofoga mai o si o tatou atunuu, o faamai nei e lua ua televave tele le agai i luga, o le kanesa ma le mai suka. O lona uiga, e mafua mai ona o le taumafa. Ia ae leai se isi e alu atu e faapea atu ia te oe, taumafa le mea lea, taumafa le mea lea, aua le faia ota taumafa i le mea lea. E faapea e i ai le fuaitau foi lea o mea e alu i totonu, o mea na e aafia ai le tino o le tagata. O lona uiga, e leai lava se isi e alu atu fosi le taumafa a le isi tagata. O lona uiga i le lagona foi lea, o lo o i ou aao lava le soifua maloloina pe a fua foi i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, tasi lenei Matagaluega e pei foi ona fai atu, e taua tele le latou faasalalauga. O po uma lava e le mafai ona misi le tulaga lea i le aumai o le toaga e savali, ia o i Zumba. A tatou silasila foi i le tatou Matagaluega lea, lea ua faamatuu atu nisi o tupe i tua i nuu i tua i komiti e faatino ai le vaega lea, ina ia faapea ona ia tausia pea le soifua maloloina. O lona uiga la i le tulaga foi lea o le agai i luga ma le agai i lalo o aafiaga o tagata mai faamai, e i ai lou talitonuga e mafua mai ona o le tulaga lea e polepole tatou i le fesuiaiga lea o le tariffs lea, ae manatu e le o le fofo lea. E manatu o se fesoasoani lea a lenei itumalo, ae manatu o le tele lava o sulu o le tele foi lea o figota lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia faapea ona ia taoto lelei le vaafolau o le tatou atunuu aua le soifua maloloina. E i ai foi le lagona e tausolomua foi ia i tatou o taitai o le atunuu, ia ona faataitai le vaega ia o tatou faatinoga ia e pei ona faataitai ai le atunuu. E manaia le tino o Afioga i Minisita aemaise foi o le paia o le Palemene e ala mai i le taumafa. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, vaeane foi le tapuaiga a si ou itumalo, ia masalo se taimi maua foi se avanoa e oo atu se faamanuiaga o le Kerisimasi, ae manuia tele le Fonousu a Samoa. Manuia Samoa o faafofoga. Faafetai. Malo faafetai, malo saunoa i le sui usufono mamalu. Ia, o lea e matau atu o lea ua fou mai le sa o le Afioga i le sui usufono mamalu mo Sagaga 1. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua foi se avanoa e avatu ai foi se motugaafa e tusa ai foi ma le Tulafono e pei ona talanoaina nei. Ia, e manatu foi o sa ma paia ma faiga o le Maota nei, ia e nuunuu atu, o lea foi ua uma ona paelago e nisi o tootoo ua mavae atu mai lava i le taeao seia paia lenei itula o le afiafi. Ae tulai atu ma le ava tele ma le faaaloalo e molimoli foi se sao o lenei itumalo e tusa ai foi ma le Tulafono ma Teuteuga e pei ona tatou matauina i lenei itula o le afiafi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le fou lenei tulaga e tulai mai i lea taimi ma lea taimi, lea tausaga ma lea tausaga, le fetuunaiga aemaise lava o le Ofisa o Tiute. O lena ua faapena ona matauina foi i le Tulafono e pei ona tuuina mai e le Afioga i le Minisita. Ia, o le agaga o le tulai atu lau Afioga, ona o le faaupuga e faaupu ai, ina ia logomalie i le faafofogaaga a le tatou atunuu, e faaupu ai le Tulafono ma ona aiaiga aua le matau mai a le tatou atunuu. O lea foi ua matau i saunoaga a nisi o sui usufono o le Maota nei, ia e lagolago i le faamoemoe e pei ona i ai le siitiaga foi o meataumafa, e sii i luga isi vaega ae pau isi vaega. O le fetuunaiga ina ia faapena ona taoto ai i le lagatonu. Ae o le Ofisa o Tiute ma tatou Tupe Maua, ia o i le auga o le faamoemoe o le tatou atunuu e faapena ona maua ai le tamaoaiga e fuafua i ai i lea tausaga ma lea tausaga. Faafetai atu i lau Afioga i le Minisita i le se tofa foi ua ae ina ua faapena ona silasila totoa foi le Matagaluega aemaise lau Afioga e fetuunai tau o oloa ina ia maua sa tatou tupe. Ioe. O le uiga la o lau faamatalaga lau Afioga, ona e pei e foliga mai tatou te alofaga i le tulaga foi lea ona tuuaia lea o NCDs po o faamai le pipisi i le faalogologo mai o le tatou atunuu e pei ua faafagogotagiao i la latou faalogo lea tausaga. E le fou i le taimi foi o tulai mai ma matou tulai mai, ia o le tala lava lea i le fetuunaiga o tiute o tau o oloa ina ia faaitiitia faamai le pipisi, suka, toto maualuga, o le tino puta. Ia ae pei foi ona saunoa nisi o sui usufono e pei ona mavae atu, ioe, e le foia ai le faafitauli lea e ala i faamai ia le pipisi e pei ona tulai mai. A o le tautino o le solo a le tamaloa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e taumafai ina ia maua ai se tatou tupe maua e fesoasoani i le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ou te iloa o le a malamalama gofie le atunuu i le latou faalogologo mai aua le Tulafono Tau Faaofi e pei ona i ai le taumafai a le Afioga i le Minisita. O lau la faamatalaga lau Afioga, a tuusao lava ma auga o le faamoemoe e ala ai ona faatino le Tulafono, ina ia maua ni a tatou tupe faasili mai meataumafa ia, ia e talitonu o le a faapena ona logosaia foi e le tatou atunuu. O ai e atinae ai? E atinae ai le tatou atunuu. E le o se mea leaga. O le mea lea ou te lagolagoina ai le Tulafono. A o faamai le pipisi ma tulaga e pei ona taumafai mai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ia ua gasea le Minisita. Ae le fou, e le fou ia tatou le mea lenei. O le taimi foi o matou i ai o le tulaga lava lea, taumafai ina ia fai se faaupuga logogofie i le tatou atunuu, a o le auga o le faamoemoe, ia maua ni a tatou tupe faasili aua le taumafaiga o si o tatou atunuu. Ia manuia lau Afioga i le Minisita e ona le Tulafono, manuia le Fonousu a Samoa. Soifua. Malo faafetai, malo saunoa. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Vaimauga 2, le sui usufono mamalu. Faamalo faafetai, faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota e tusa ai foi mo le avanoa o lou nei sui usufono e avatu ai foi se sao aua foi le tatou Tulafono e pei ona talanoaina i lenei afiafi. Ia e fia faamauina le agaga faafetai o lou nei sui usufono i le Afioga i le Minisita po o le Afioga foi i le Sui Palemia e tusa ai foi ma le Tulafono e pei ona folasia i luma o le Laulau-a-Fono a le tatou Palemene i lenei aso. Faamalo faafetai. Faafetai foi i le faamaninoina ma le faamatalaga e pei ona aumai aua auga o aute i lenei Tulafono ma ana teuteuga o lo o faapena ona i ai. Lau Afioga i le Fofoga o le Maota, ia e manatu e le umi foi se faamatalaga, o le tele o nisi vaega ua faapena ona faaleoina e nisi o sui usufono. Ia pau lava o lea, ona e fia avatu foi se molimau i le tulaga lea ma le faaleoina foi o le lagolagoina o lenei Tulafono, ona sa i ai foi se tasi o tama o lenei aiga, o le toeaina e fiafia tele i le mealololo. Po o le a le tau, fai mai lava le toeaina e fia ai lava. Ae pau lava le lave o le toeaina lea, e mai suka, e toto maualuga, ia gugu foi ma le toeaina. A o le tala a le toeaina ia te au pe a fai nei toonai a lo matou aiga, faapea mai, Lenatai, e te le iloa le manaia o le mamoe po o le fasipovi masima po o le fasipuaa pe a e le aia le mealololo. Ia pei o tala ia a le toeaina sa fai mai, ae pei ona ou fai atu, e i ai mai a le toeaina. A o le isi foi tala a le toeaina fai mai, o le aoga foi lea o fualaau. Pei ua faamoemoe le toeaina i fualaau. Ia a uma loa ona tausami le toeaina inu loa ma fualaau, ona see lea i le tulimanu o le fale ona fai ai lea o lana sauniga lena i le oi lava i le tiga o ona ponaivi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tasi lava se vaega e fia avatu ai se tuualalo a lou nei sui usufono. O le 2 vaiaso talu ai sa faapea mai si ou toalua ia te au, alu e vaai mai se mea e fai ai se tatou meaai i lenei afiafi. vaai se meaai e maua ai le soifua maloloina. Ia lau Afioga pei ona silafia i lenei vaitau, e pei o le moa lava lea ua agai i ai le toatele. E sui lava faiga, a o le moa lava lea e faaaoga i lenei vaitau ona o le tulaga foi lea talafeagai ma le tupe o lo o i ai i totonu o le taga. Sa ou agai atu i se tasi o supamakeki lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa agai atu loa i le Acer ou tilotilo, ia ua ou le iloa po o le lamb rack po o le pau mamoe lea sa ou vaai ai, ou faapea, e fetaui lelei le tama lea ma ni fualaau faisua. Ou agai loa i le pito lea e i ai nai fualaau faisua, aemaise lava fualaau faisua ia pei ona taua mai totonu o le tatou Tulafono Teuteu, pei o fualaau ia mai fafo pei o le broccoli, o le cauliflower, ia ma nisi o vaega ia faapea o le a sui ai le ai i lenei afiafi. A o le mea ua tupu lau Afioga, ua ou tago atu, ia se i tulou, ua faatusa i lou moto le broccoli lea ua ou uua. Ou sau loa aumai i le tama, ma lou manatu, e le atoa se $10, ae aumai le tau, toeitiiti lava $30, ae pau lea. Ia ona ou tilotilo lea i ai i le vaega lea ma ou faapea, a le fa mea ia tai $30, e le lava ai le matou fale. O lea, ia toe tuu, toe teu faalelei. Ia, o le iuga foi o se faamatalaga lau Afioga, ia ona ou toe mimilo malie mai lea, faatau le moa, sau i le pito lea e i ai le falaoamata, faatau ma le falaoamata, sau i le isi pito faatau le fagugao, ia ona falai loa lea o le moa i le po lea. Ia, ae pei o vaega ia e avatu ai se faamatalaga, e toe iu lava i le meaai gaoa. Ia, pei o vaega ia ou te faafetai ai i le Afioga i le Minisita aemaise foi le Matagaluega i le taumafai lea e fai se control i vaega ia e ese le taua, aua e le o i ai se price control pei ona taua foi e nisi o sui usufono i oloa ia pei ona i ai, ia pei ona tatou alu ai pea i le tulaga lea o le competitive price. A o le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, i lalo o fualaau faisua ia pei ona i ai, ia ou te faamalulu atu i nisi sui usufono lea e faapea o lo o maualalo le lafoga o lo o i ai. A o lau tatalo, aveese lena lafoga, ae tuu ua lava ma totoe le GST lena e fai ai le competition ma nai a tatou local suppliers i fualaau faisua. O se tuualalo lea, aveese le 10% o lea e vaai atu ai, o lo o faapena ona i ai i luga i le vaega lea. E fia faaiu se faamatalaga lau Afioga i le matagofie foi o le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. O le manaia foi ia o lana aumai o le mafuaaga lea o le tatou Tulafono lea, ia uunaia o tatou local products ia pei o le faiga o se lafu mamoe ma tulaga faapea. E mafua ona avatu se faamatalaga lau Afioga ma ou lagolagoina le fautuaga lea, ona o le Aso Toonai na tea atu nei, sa vili mai se tasi o uso e nofo lava i Savaii e fai lana lafu mamoe. Ua valaau mai fai mai, o la e ua momoli i lou fale le mamoe e fai ai le kerisimasi. Sa ou fesili i ai, ou te le i faia lava se mamoe muamua. Ae fai mai e tusa lava ma le size 2 se i tulou. Ia, sa ou agai atu loa i le fale ou fesili i lou afafine, o fea le mamoe po o tuu i le aisa? Ae fai mai lou afafine, o la e i totonu o le atigitaga o la e ola le mamoe. Ia, ou sau loa ou tilotilo, faatoa ou vaai lava lea i se mamoe. Ia ua ou alofa la i si mamoe, ona ou faapea lea, a le tapea oe nei, e te pe i le po lenei i se tulaga foi lea faalenatura. Ia sa taumafai ai loa e fai. O le uiga la e faapuupuu se faamatalaga, pei ona aumai le faatusa a le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, o mamoe mai fafo, e faapea le lololo. O le faatusa lea lea sa aumai analeila. A o mamoe o lo o faapena ona faafailele ma tausi i Samoa nei, e sao lelei le Afioga i le Minisita, leai ma se mea lololo ua ou vaaia i le mamoe lea ina ua faamama. Ae pau o lea, e le lava foi se aano o pipii ai foi i le mamoe lea. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia agalelei le Atua i taualumaga o totoe o le tatou fonotaga. Faafetai. Malo faafetai. Ia faafetai foi i le sui usufono mamalu i le faasoa mai o mea tutupu i lona aiga, ia o lea foi ua faafogafoga mai le tatou Maota. Malo faafetai. Ia o lea ua maea saunoa tatou sui usufono, ia o le avanoa lenei i lau Afioga i le Minisita e te talifuaitau ai foi i nisi o mataupu na laga e sui usufono mamalu. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea foi ua toe maua le avanoa e toe tali atu ai pe tau faapulapula ai foi nisi o vaega pei ona saunoa i ai le mamalu o le tatou Maota i lenei aso. E matau atu ua toeitiiti lava tofu saunoa sui usufono o le Maota nei i lenei lava mataupu. Atonu o se mataupu taua, ia po o se mataupu foi e aoga, ona e i ai le talitonuga o lenei mataupu ua atagia mai i saunoaga a le Maota lenei, o lo o momoli atu ai se feau taua i lo tatou atunuu e tusa ai foi ma le naunautaiga o le tatou Malo, aemaise foi o le tatou Palemene, ina ia faaitiitia lava le tulaga o faamai le pipisi. Ua nofo silafia le atunuu ua tele le aafiaga o le tatou atunuu i faamai le pipisi. E tiga lava ona tele galuega ma faasalalauga ma aoaoga o lo o faapena ona auina atu i nuu i tua e tauala atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ae o lo o faapena ona matauina o lo o alu lava i luga aafiaga o tatou tagata ona o le mafuaaga lava nei, o le ga'o, o le suka, o le masima. O lea la, e momoli atu le agaga faafetai e tusa ai foi ma timaiga, aemaise foi le fesoasoani mai i le tatou mataupu ua mau manatu ai foi. O le tele lava o saunoaga pei sa lilifa lava i le tulaga foi lele o le taugata o le soifuaga ona o le tiute. Masalo e tatau ona avatu lava sina au faamatalaga i le vaega lea, ona e i ai le manatu, e le na o le tiute e mafua ai le taugata o le soifuaga. Silasila foi, o le tele ia o aafiaga e tulai mai pe a tatou talanoa loa i le taugata o le soifuaga. E tele mea tatou te vaavaai i ai i le tulaga o le aotelega o le tamaoaiga o le tatou atunuu, tatou te le vaai itutasi i le tiute, tatou te vaavaai i tulaga o fefaatauaiga o oloa, pei ona i ai foi le taua i Ukraine ma le tau o le suauu ua faapena ona alu ai i luga le tau o le freight po o le tau o oloa ua aumai. Ia, masalo o lena ua outou silafia uma na mafuaaga. Ae o le tulaga lava ia o se aafiaga i le tau o le soifuaga i sa matou vaavaai i le tiute, o le tau o le tiute ma lafoga, o vaega ia e talitonu le taofi e itiiti lava lona aafiaga i le tau o le soifuaga o lo o i ai po o le tau o oloa o lo o i ai le tatou atunuu. E taua le silafia o le tau o oloa ma le fesuiaiga o tau e pei ona i ai nei. O le tele o ni mafuaaga e ala ai ona siitia maualuga i se iloiloga a lenei Matagaluega, o lena ua ou faailoa atu le isi vaega, e mafua i le siitia o tau o oloa ona o le tau o fefaatauaiga e afua mai i le siitia o le suauu ma tulaga faapena. Ae i ai foi isi vaega ona o le toatele o kamupani nei o latou faatauina oloa faasiiatoa po o le wholesale, e pule lava latou i tau o latou oloa, ia pe pule foi lava latou i le taimi nei i le margin po o le pasene e tuu i luga o le tau o oloa. A auina mai le oloa mai fafo, ia o lena ua outou silafia, e apalai pea le tiute a le tatou Malo, ia faapena foi le tatou VAGST, ia ona faaopoopo foi lea i ai o le excise tax, ona auina atu lea o le oloa i tua i le aufaipisinisi. Ina ua taunuu atu la le oloa i tua, Ia o i ina la e tafili saunoa ai le kamupani lava ia po o le faipisinisi i le maualuga o lana tau. Masalo o le mafuaaga foi lena o lea e faapea ai ona faatau le pusamoa i le $90 i le isi fale, ae $60 i le isi fale, ona o le tulaga e pule lava le kamupani ia i le tau po o le pasene e siitia ai le tau o lana ia oloa. Peitai ina ua saunoa foi nisi o sui usufono ma o le isi foi mea o lo o silasila i ai le Kapeneta i le taimi nei, o le toe faatulai mai o le tatou Price Control Board. Ma o le mea lava lea na fautuaina ai foi le tatou Malo e le tatou Palemene i se tasi o tatou fonotaga. Ma e le natia, o se taimi, leaga o lea e le o afio mai le Minisita e fitoitonu i ai le tatou Price Control Board, o lo o faapena ona auina atu ia i lona gasegase e pei ona taua, ae ou te iloa o se taimi ona faatulai mai lea o le tatou vaega lea e toe vaavaai lelei ma faatonutonu le tau o tatou oloa. E i ai lava le isi vaega lea o lo o faapea e matauina pea i saunoaga, e pei e foliga mai o lo o faapena lava ona fetuutuunai pe feaveai foi le tulaga lea i le tau lava ia o le tiute ia ma le tau o le VAGST, ia faapea foi le excise tax, po o le tau lea o oloa e tuu i luga o oloa i inei lava i totonu o Samoa. O le tau o le tiute o lo o faatulagaina o le tau lea e muamua ona faaee i tau o oloa e faaulufaleina mai Samoa. Sau loa le pusamoa tuu ai loa le tiute i luga. I le avea ai o Samoa ma sui o le WTO po o le Faalapotopotoga lea o Fefaatauaiga a le Lalolagi, ia ma le sengi ai o nisi o feagaiga, ia pei o i ina o lo o i ai le isi faafaigata lea, e le o tuusausaolotoina tatou i inei, e pule lava tatou i le tatou tiute. O le isi lea vaega o feagaiga nei ma le WTO, PACER Plus ma PICTA ma nisi foi o feagaiga ua faapena ona commit i ai le tatou Malo, o le mafuaaga lea e faapena ai le tulaga o le tiute. O lea foi na ou faamanino atu le tulaga o le bound rate, ia o lo o i ai le laina e faatuaoia e le mafai ona tatou kolosia. A o le tulaga lava ia o le excise tax, o le excise tax e pei lea o le tatou local tax, e nofo tatou ma tuu i luga o tatou oloa. Masalo a vaevaeina le vaega lea o le excise tax, ia tou te silafia, e tele lava ituaiga category of le excise tax. O le mea muamua e pei o le tulaga lea ua i ai i tulaga ia o taumafa po o mea ia e aafia ai le tatou soifua maloloina, e i ai mamoe ma mea ia ua tatou talanoaina, aemaise foi le tulaga o tapaa faapea foi ma mea o ava malosi. Ia o isi ia vaega, o lo o i ai foi isi category o le excise tax, e pei atonu o i ai ni Tulafono foi ia faale-siosiomaga, faapea foi vaega foi ia o luxury goods, po o goods foi ia e le taatele, ae pei o oloa nei e fiafia i ai tatou e le tele e ausia. O tulaga foi o lo o i ai foi electronics po o masini nei faatekonolosi, ia o le isi lena vaega e mafai foi ona apply i ai le tatou excise tax. Ia, e pei o vaega na e lua, ae se i agai atu i nisi foi o saunoaga e pei ona tuuina mai ma faafesili mai. Ia masalo o le a muamua sau tala i le vaega lea o le faamalamalamaina o le tatou lafoga i le tatou vai. O le lafoga o le excise ua faatulaga atu lenei suiga. O le taimi nei, e 33 sene le tau o le lafoga lea. Mo le tele o tausaga, sa faaee lava lenei lafoga i luga o le vai sa auina mai fafo, ae taatia lava le tatou fale gaosi vai i Samoa, ona o lena taimi e le i tele ni fale gaosi vai i totonu o le tatou atunuu. Ina ua tau faamalamalama le mataupu lenei e pei ona saunoa i ai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga, faapea foi nisi o sui usufono mamalu, o le tau o le vai faaulufaleina mai e taugata atu ona o nei oloa e faaee i ai le tau o le tiute e $1 i le lita, e pei ona tatou talanoaina foi ananafi, faatasi ai ma le 33 sene mo le excise faapea foi ma le 15% o le VAGST. Mo vai e gaosia i Samoa nei, na o le lafoga lava o le excise o lo o aoina mai i vai nei. O lona uiga, a amata faamamaluina le suiga ua i ai nei, e na o le 20 sene le tau o le lafoga. O le excise o le a faaee i luga o le vai o lo o gaosia i Samoa nei. O lona lua o saunoaga foi sa agai i le tulaga lea o le suka, lea o lo o auina mai, na fesiligia foi pei ona fesiligia e le sui usufono mo Faasaleleaga 5 le tulaga o le suamalie o le suka ua auina mai totonu o le tatou atunuu, lea sa faapea o aso ia e tasi le sipuni ae suamalie le ti, a o lenei vaitau ua tolu sipuni ae le suamalie le ti. Ia, o le faavasegaina o oloa lau Afioga, e le fuatia i le suamalie, e faavasega i ituaiga o suka, e i ai le suka enaena, suka paepae, ia ma isi. O le mataupu e pei ona laga e le sui usufono, e tatau lava ona tuuina atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e pei o i latou na o lo o nafa ma le vaega lea, vaega eseese po o le faavasegaina lea o ituaiga suka eseese. Ia, ma e le o faamaonia foi pe moni lea tulaga pei ona saunoaina, ia pe ese foi le sipuni na e faaaogaina, a o le tulaga o lo o i ai, o lena ua fautuaina atu. O le tuuaiga lea o fualaau faisua. O fualaau faisua, e tatau pea ona toe faapupula atili atu e pei ona fesiligia ai e le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. O fualaau faisua ia, e le o maua ma e le mafai ona toto i Samoa nei. O le mafuaaga lea ua ala ai ona auina mai si vaega lea, ma e le toatele foi tagata i Samoa nei e taumamafa ai i ituaiga fualaau nei, pei la o le broccoli, o le cauliflower, alfalfa sprouts ia ma mea faapena, e seasea faatau e tagata. Ma o le mafuaaga foi lena e ala ai ona taugata, ona o se mea foi lele e te le taumafa ai i aso uma. Ia ma e leaga e ese foi le maketi po o se segment po o se vaega o le tatou atunuu o lo o taumamafa ai. Ia, o le tulaga o le talo ma taro leaves ma laupele, ia lena e silafia foi e lau Afioga le sui usufono mo Satupaitea, ia o mea na a tatou i inei, e le afaina, ae tatau lava ona i totonu o le classification o tatou codes ia e te saunoa mai ai ma le tatou lisi o oloa. Ia, o le tulaga lena. O nisi vaega, ia, o lea ua matau atu i le tele o fautuaga ina ia ave le faamuamua i nisi foi o taumafa e tatau o lo o faapena ona fiafia i ai le atunuu. Ma e moni lava saunoaga. A ou maitaua foi pei ona outou silafia le mea lava lea o faigaai, le eating habits a le tatou atunuu, e pei foi lele ua avea ma se aganuu le tulaga ua tatou fiafia lava i le moa ma le mamoe. Ia ona ola mai lava ita ia o le mamoe, ioe, moa. Ae o se tulaga foi lele e le faigofie. Ae o le uiga lena o lau tala, e ese le taua o le tatou faasoa i lenei afiafi. E i ai foi le feau e fia momoli atu, ona o tatou lava ia ma tulaga o tatou taumafa ma mea tatou te fiafia i ai, ia, e seasea tatou o i nisi mea foi ia faigofie ma mama, ta te agai lava i le aano o manufasi po o tulaga faapena i le taumafa mamafa. pei foi ona ou taua foi i le isi vaitau, ia, e i ai le isi toeaina o le matou aiga e taua lava e ia le mealololo o le povi masima o le fasimoli. E fiafia lava la ia i le tulaga lea, ma ua tele foi tagata ua ou iloa, pei ona saunoa ai foi le sui usufono lea o Magiagi, ioe, e i ai lava tagata e matua fiafia lava i le tulaga lea. O le taumafaiga la a le tatou Tiute, e le o se taumafaiga foi lele ina ia faataugata le soifuaga, ma o lea foi na agai mai le tele o fesili i le aafiaga la o le fesuiaiga lea i le tatou revenue ma tulaga faapena. O le galuega lava ia faifaipea a lenei Matagaluega, o le fetuutuunai. E pei foi lele o lo o i ai se metotia e faaaoga foi e latou e fetuutuunai ai le tiute ma le excise i lea taimi ma lea taimi, ina ia maua ai se tupe maua a le tatou atunuu. O le tali la o le fesili pei ona fesili mai ai foi le sui usufono mo Samatau ma Falelatai, ia, e le natia, e maua le $4 miliona a le tatou atunuu, le tatou revenue pe a faapea e faatino le tulaga lea i le tausaga e tasi. Ia, e ao pea, e le natia mea nei i le tou faafofoga mai, ona e taua, o lo o vaavaai foi lenei Matagaluega i le tulaga foi lele o lea ua tatou oo i le recovery stage o le tatou tamaoaiga. Ia, e tatau foi la ona faatino le matou matafaioi ia aua ne i alu tele i lalo le tatou tupe maua. Ioe, ina ia mafai ona toe aumai i luga ma ia maua pea le target pei o se vaegatupe na faapena ona taumafai ina ia ausia i lenei tausaga faaletupe. O lo o taumafai foi le tatou tiute e ao mai le tatou VAGST, ma o lo o i ai faafitauli o nei mea, ona o tatou lava tagata o le tatou atunuu, e toatele lava e le o lagolago ma pay le tax. Ae manaia foi lenei avanoa e tatau pea ona ou faapea atu, tatou taumafai pea e pay le tatou tax, leaga o i pei ona saunoa nisi o sui usufono, o lo o faamoemoe i ai le tatou Malo e faatino ai a tatou galuega, galuega o aoaoga, galuega o le falemai, ia o tulaga uma lava faapena, e le tau faailo atu i lo outou mamalu. O le fesili foi a le sui usufono mo Salega faapea, o le a le mea e le taofi ai loa taumafa gaoa? Ia, e le mafai ona tatou faia lea tulaga. E pei ona faailo atu i le taimi ua tea, o lo o i ai tatou feagaiga ma nisi foi o tatou faalapotopotoga o le lalolagi o lo o faapena ona tatou galulue i le tulaga lea o le tiute, pei o le WTO, pei o lena ua uma ona tolaulau atu. Ia pei foi e i ai le tulaga sa i ai le tatou mulipipi se i tulou, sa taofi e le tatou Malo, ia po o le tatou Malo foi sa i ai, ae ou te iloa na tetee e le WTO, ona pei o se mea foi lele ua tatou nonofo lava tatou fai faafuasei ia avatu ai se tali vave foi lele i faamai le pipisi, ae ua tatou le amanaia le tatou va ma le WTO e tusa ai ma tatou feagaiga sa fai. O le mafuaaga la lea e faamalulu atu ai, ia, e le mafai ona tatou faatinoa na o tatou lea mea, e ao pea ona tatou fesootai ma nisi foi o tatou paaga o lo o faapena ona avea ai Samoa ma sui. O le tulaga foi na saunoa ai Salega faapea o le moa ae pamu i ai le vailaau ia maua ai le 2 kilo, ia, ou te faamalulu atu i le tulaga lea. Lau Afioga pe maua se avanoa. O lea ou te... Ioe, na pamu i ai le vailaau. Onosai mai le sui usufono o lea ua saunoa mai le Minisita e tau faaiuiu mai le saunoaga. Ia leai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu, leaga o lea ou te tali i le tulaga foi pei ona aumai e le sui usufono. Ia, o lana saunoaga e faapea, a faapea o le moa e tasi le kilo, e pamu loa i ai le vailaau, 2 loa kilo. Ia, masalo e le o se mea e faamaonia le tulaga lea, ia o le a taoto ai faapena. E momoli atu lava le faafetai i nisi foi o sui usufono sa saunoa malamalama i lenei taumafaiga, ona o le taua o le maua o sina faasiligatupe a le tatou Malo. E toe avatu lava lau faafetai e tusa ai ma lea tulaga. O nisi o saunoaga faapea o le mea lenei o le sii i luga o le tiute i isi atunuu, e strike ai, faapea e pei ona saunoa le sui usufono o Vaimauga, faapea o mea nei e solotetee ai tagata i le Malo. Ia, ou te iloa aua le faapopoleina i lea tulaga le tatou atunuu, leai o lo o i ai foi isi fuafuaga a le tatou Malo e faaitiitia ai le popolega lea o lo o aumaia e le sui usufono o Vaimauga. E pei ona ou fai atu, e le na o le tiute e fua ai le lelei ma le leaga o le tamaoaiga. O lo o i ai fuafuaga a le tatou Malo i le tatou miliona o lo o faapena ona taumafai ai le Minisita o Tina ma Tamaitai ia ma le tatou Malo, o lea lava matou te taumafai e tuuina atu, tuuina atu e avatu i tua ina ia mafai ona faatino tatou atinae. Ia pei o le tulaga lena e aua le faapopoleina, ailoga e oo Samoa i lena ituaiga mea o le solotetee. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Onosai mai se i maea le saunoaga a le Minisita atonu e maua ai sou avanoa mulimuli. Faafetai. O le sui usufono mai Alataua Sisifo i le tulaga lea na saunoa ai faapea o le tele o le waste ona o le auina mai pea o komepiuta ma tulaga foi ia faatekonolosi po o electronics. Ia, atonu o lea lava e manino le tulaga lena, o lo o i ai lava le vaega o le tatou Malo o lo o nafa ma tulaga o le lapisi, po o le tulaga lea ua mafiafia ma tele le electronics e auina mai, ae le mafai ona tatou aveesea le lapisi lea. Ou te iloa e le o se mea e faapopoleina ai le tatou tiute, e le o se matafaioi lena a le tiute, ae ou te talia le tulaga lea. Ae o masini ia o lo o talanoa i ai le tatou Tulafono, e le o ni masini tetele foi ia, na o masini lava ia i le 2 kilo pei ona faatulaga mai i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia e i ai nai cell phones ma mea faapena e aoga i le faiga o tatou pisinisi. O lona lua, e aoga foi aua foi le aoaoina o le fanau. Ia o le isi lena mea sa silasila i ai le tatou Matagaluega i le iloiloga faatasi ai ma le submission ma le lagolago mai foi a le tatou Chamber of Commerce ma nisi foi o tatou pisinisi. E pei o le mafuaaga lena ua afua ai le silasila o le Matagaluega ma tuuina mai se faaitiitia o lea tiute. Ma o le isi itu, the other end, it's a consumer, e benefit. E moni e benefit kamupani. Ua ou vaelupeina le saunoaga a lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, ua manatu foi ona o lea ua taunuu mai le tatou taimi e tatau ona fai sina tatou malologa. Ia, ae faaauau le saunoaga pe a tatou taliu mai. E faataatiaese le tatou galuega mo le tatou malologa. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E i ai le talitonuga ua matu i fau le taligasua a le paia o le Palemene i lenei afiafi, ua maua foi se faasiligamalosi e faaauau ai le tatou galuega. E faataatiaese le tatou galuega mo le malologa o lo o saunoa talifuaitau le Afioga i le Sui Palemia po o le Minisita foi lea o le Tiute ma Tupe Maua i mataupu na laga e sui usufono mamalu i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Faasologa o Tiute 2022. A o le i tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita, lau Afioga foi i le Sui Palemia, e i ai nai sui usufono e toalua ia o Salega 1 ma Vaimauga 1, na o sina avanoa lava se i toe tuu atu i ai ona faauma mai lea o lau saunoaga ma faauma ai foi mataupu e pei ona laga. Tulai mai le sui usufono mo Salega 1. Ou te talitonu o lea ua taaofai uma saunoaga a le Sui Palemia i mataupu sa laga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. O lea foi ua matu i fau le taligasua ma le taumafataga i le mamalu o le Palemene. Ia, ae leai se agaga o lou tulai atu e faasagatau i le tali a le Afioga i le Minisita. Na ona ou fesoasoani atu lava i le uiga o le agaga o lenei itumalo i vaega ia e talosaga ai pe mafai ona taofia. O le agaga o le talosaga, e le faapea o le a taofi aano o manufasi ia pei o le mamoe. Ae o le ituaiga mamoe lea e aumai, lea e pei e mafiafia lona aano. O le agaga la lena pe mafai ai ona taofi le vaega lea, ona pei o le numera 3 pe a, masalo o le faatulagaga o vaega ia, ae manaia le aumai o le mamoe lelei lea e saunoa ai le Afioga i le Minisita, e lelei lona taumafaina e le atunuu. Ae ou te le o faapea atu lau Afioga i le Minisita e taofi le aano o manufasi, leai na o le mamoe lava lea po o le aano lea e mafiafia lona mealololo. Ia o lea foi na matauina i le taumafataga, e fai lava si lololo e le talafeagai ma le soifua maloloina. A o le aotelega lava, e lagolagoina e lenei itumalo le pili. Faafetai. Se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi mo le taumafataga. Sa i ai lava le manatu pei ua avea le talanoaina i mamoe sa faapea e o atu e tali le sua i se mamoe i fafo. Ae faafetai mo le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Ofisa i le taligasua. Ou te tulai ma lou agaga faaaloalo leaga e ese le uiga lea ua faauiga ai lou manatu e le Afioga i le Minisita. A matau lelei e le Minisita le lagona o lenei itumalo, amuia Samoa, amuia Samoa e ese mai atunuu la e sii loa se lafoga e solotetee atunuu la. O le uiga la lena o le faamatalaga lena. O lea ua sii au lafoga ia sa tuusaunoa, lea ua e tuua i ai le lafoga. Sa tuusaunoa e leai se mea sa i ai. O a la? O solo tetee la? Ae o le uiga lena sa avatu ai, o le lelei o Samoa, e leai sona tulaga faapena, leaga e leai se tamaoaiga ae faapena le tulaga lea e i ai. Ae pei o lea ua ese le tulaga lea ua e avea i ai le tulaga i le solotetee o fafo, lea na ou fai atu ai, e ese lava Samoa ia. O se taimi lava e sii ai se lafoga pe tasi lava le pasene pe a i atunuu la i fafo, e solotetee atunuu la ona o le tetee i le mea lea o le lafoga. Ae a Samoa? Leai se mea. O lea sa i ai le lafoga ua leva ona tuusaunoa, lea ua e tulai mai loa, lea ua fai ai le lafoga lea ua 5%. O solotetee la Samoa? A o le agaga foi e tatau ona faamanino atu i lau Afioga, na fai le tulaga lenei ona o le soifua maloloina, ae le i faia le tulaga lea pei o lea ua e saunoa ai. Ia, o lea ua maua le finagalo o le sui usufono mamalu. E pei o le agaga la lena o le sui usufono, e le o le tetee le mea taua, ae ese lava Samoa ia e le o solotetee, ona o le a? E faamoemoe lava i mea e maua mai ona o laufanua ma lona tamaoaiga. Ia o le uiga lena lau Afioga o lena ua… Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe a maua se avanoa lau Afioga. E te le i faauilavea e le i faia se malologa. E fai le malologa. E tuu atu nei avanoa ona o sui usufono ia sa… Lau Afioga, ona o lea sa taputapuai lava se i uma le folasaga a le Afioga i le Sui Palemia. Ona o lea ua maua e lou nei sui usufono e saunoa le Afioga i le Sui Palemia e sese le mataupu lea, e le mafai la ona nofonofo ai le itumalo lenei e tatau lava ona maua se avanoa. Saunoa, saunoa. Lau Afioga i le Sui Palemia e ana le Tulafono, o le taua ia o le Tulafono, ou te le o tetee i le Tulafono. Ae atonu foi e lelei le mea lea na ou avatua, e tele ina le o maua le tele o vaega o tiute i le mea lea o le suka o le suamalie. Aua e pei lava ona ou fai atu i lau lauga, e tasi lava le atunuu sa sau ai le tatou suka i le tele o tausaga. taimi lenei, ua 4 i le 5 atunuu, lea ua sau i Thailand le isi suka, sau i Initia le isi suka. A o le tele o suka nei, e eseese suamalie. E pei foi ona saunoa le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, i le puipuiga lea o le soifua e ala i mea o taumafa. O le uiga la o lau faamatalaga, afai la e le o silafia e le Tiute le eseesega o suamalie o suka nei, tasi la lea vaegatupe e le o maua e le Matagaluega. A silasila, e faamaonia lau tala, pe a e tago la e faatau le suka enaena, e i ai le suka lea toeitiiti lava paepae ma le isi suka, ona e vaai lea e eseese lava le taste, e eseese. O lea la ua talanoa nei i le maualuga o le tiute lea ua faaee i luga o oloa ia e vave ona aafia ai le soifua, o lona uiga, tasi la lea vaegatupe e le o maua, e oo foi i le masima. E mafua la le eseesega o le suamalie o suka mai lea atunuu, e mafua mai le sua o eleele o lea atunuu ma lea atunuu. Ia na ona ou fesoasoani atu lau Afioga i le tulaga lea. Ia, o lea ua maua atu le finagalo o le sui usufono mamalu. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga i le Minisita, ia faamaea maia lau saunoaga o lea ua taliu mai i latou na fia aumai o latou finagalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai se manatu e toe faaumiumi se manatu. Tatou malolo, o le tele lava o le tali atu i finagalo faaalia ua tuuina atu ae le i faia le tatou malologa. Ae o nai mea totoe lava nei pei ona toe saunoa ai foi nisi o sui usufono i le tulaga lea pei ona saunoa le sui usufono o Vaimauga i le tulaga lea, o lo o manino lava lana saunoaga, o isi atunuu, e 1 loa le pasene solotetee loa. E pei o le tulaga lea atonu o lau oe lava lea saunoaga i se tulaga faalauaitele, ae le o patino po o manino mai atunuu ia, aua e le faapena atunuu uma, e eseese uma lava atunuu. O le tele foi o atunuu sa ou nofo ai, e leai lava ni solotetee. E faaali finagalo o tagata, ae pei ua 2 sitepu ua e oso i ai, fai mai solotetee. Ia, ae o lea ua maua atu lou finagalo, ia atonu foi e sao lau Afioga i se isi itu, ae fua foi le saunoaga i le mea e tatau ona i ai. Ae masalo o le a le afaina lea tulaga o lea ua e saunoa manino i le agaga na e aumaia ai le mataupu. O lea foi ua toe saunoa le sui usufono mo Salega i le mea lava lea o le tulaga i taumafa ia o aano o manufasi o lo o tele ai le gao, ia, pe leai se faiga foi lele e taofi ai. Ia, o le mea moni lava ua uma ona ou tali atu ai i le tulaga lea, ona e le tuusaoloto Samoa i oloa e aumai ma oloa e le mafai ona aumai i totonu o le atunuu ona o lo o i ai aiaiga ma feagaiga faava o Malo e ao ona i ai feutagaiga ma fuafua lelei le tulaga lea. A o lea foi ua maua atu le agaga pei ona e saunoa mai ai. O nisi nei o vaega pei ona saunoa foi i ai le sui usufono mo Satupaitea, e taua tele ia te au lau saunoaga i lou saunoa mai faapea, o le timing, po o le taimi ua aumai ai lenei Tulafono. Masalo o lea na maua lava i lau faamalamalamaga i le tulaga ua tea, o lenei Tulafono na tapena mai i le tausaga 2019 i le tou taimi, a o tulai mai foi le tou faigamalo, ma na tuueseina ina ua latalata i le taimi na fai ai le palota. Ina ua maea le palota, sa toe aumai i luga e lau Matagaluega, aua e le i aveesea lava ma le Matagaluega, sa taoto lava le mataupu, o se mataupu tuua e tatau ona toe faaauau ma toe iloilo. Mo le silafia, o nei mataupu a toe aumai i luga, ia e toe faagasolo foi le process, e pei o le tulaga sa i ai, o le faagasologa lava ia i ai feutagaiga i totonu o le Matagaluega, ia faapena foi ona faailoa mai le Minisita, ia ona faagasolo foi lea o le galuega a le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua i le tuuatuina lea o le mataupu lenei, po o le fetuutuunaiga o tiute nei i luma o le tatou Revenue Board mo se latou foi iloiloga. A maea, o lo o i ai foi fesootaiga ma isi o kamupani faapea foi le Chamber of Commerce ma isi e pei ona taua, e pei o i ina e i ai le faasologa lea, ia ona toe foi mai foi lea i le Matagaluega ma le Minisita, ia ona faapena loa lea ona tuu atu e le Minisita i luma o le Kapeneta, ina ua aumai na o se tali mai le Loia Sili ua faamaonia ua lelei uma tulaga o lo o taoto ai le Tulafono. Ia, o le isi lena mea e faamalie atu ai, o lea lava sa faagasolo, a o le taimi lenei, o le taimi ia ou te iloa e le taua. Ae i ai le… e pei ona e saunoa, pe i ai se mafuaaga ua aumai ai i lenei taimi. O lena ua avatu le faamalamalamaga, ia e leai se isi taimi. A tuu foi seia oo mai i le masina fou po o le tausaga fou, atonu e relevant lava pe taua foi lau fesili. Ae o lena ua tali atu, ona pau lava o le taimi ua oo i ai le faagasologa o galuega, ia lea ua tulai mai ai le Tulafono. Maumau foi pe ana o se Tulafono e mafai ona faatino i lalo o le tofa ma le faautaga a le Kapeneta, e pei o i ai tatou Tulafono Faatonutonu, e mafai lava e le Kapeneta ona fesuiai le schedule ia po o le pepa o faamatalaga ia o lo o i ai le lisi o tatou tiute. Ae peitai, o nei mea, e alu lava i le faagasologa, e iu mai lava i le Palemene mo finagalo foi o le Palemene. E pei la ona i ai le aso. O le isi tulaga e ese le taua, ona e matauina foi lele, so o se mea lava pei ona saunoaina foi, e i ai le itu lelei, e i ai foi le itu faalelelei. E moni lava. O le talosaga a le sui usufono i lenei afiafi, se i tatou silasila i le itu lelei o le tatou Tulafono, ona ua pei ua tele lava foi o saunoaga ma finagalo, e pei ua faamamafa lava i le taugata o le soifuaga, o tulaga o meaai gaoa ma mea faapena. Ae silasila i le itu lelei o lo o taumafai le tatou Malo ina ia faaitiitia le tulaga o faamai le pipisi. O lenei mea, e le na o le tiute, o lo o matou galulue ai foi ma le Ofisa o Faatoaga ma Faigafaiva, o i latou ia o lo o taumafai e faatino le tulaga lea o le substitution, ia aua ne i aumai le moa i fafo, ae fai le tatou moa i inei. Ou te iloa o lo o galue ai le Afioga i le Minisita. Ae o le Malo lenei, ia faatoa 16 i le 17 masina talu mai ona tulai mai. E manaomia sina taimi se i faagaoioi ai tatou poloketi nei ma taumafai e uunai. O lo o i ai pea le agaga e i ai se taimi ona tuu loa lea pe faaitiitia foi oloa e auina mai fafo, a o le tele lava o le oloa po o le taumafa o le a mafai ona toto ma maua i totonu o le tatou atunuu. Toe tasi lava si mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea na saunoa le sui usufono mo Sagaga 4 i le vaega foi lea e faapea o lea ua aumai ai ma aano o manufasi foi ia, o le povi, o le solofanua, o le asini se i tulou. Ia, e tau lava ina faamanino atu le tulaga lea, e pei lava na faitau lau Afioga i le faaulutala o le pepa, a e silasila ifo i le laina lena e i lalo ifo, o lo o i ai le laina lena o le classification po o le faavasegaina o oloa. A e silasila ifo i ai, o lo o i ai na o le puaa lava ma le povi o lo o mafai ona auina mai Samoa. A o tulaga uma na pei ona e taua, ia e le aumaia i Samoa, o le ulutala lena na e silasila ifo i ai, o le ulutala lena o Kalifa. Ma o le tulaga foi o le heading pei ona taua, ia e leai ni tatou control i oloa na, ona o oloa na is international standard. Ia o se tulaga faapena, a o oloa ia o lo o i ai le tatou malosiaga e mafai ona faatino ai le tatou tiute ma le tatou excise, ia lena ua tau atu, ia o tulaga o le mamoe, o le puaa faapea ma le povi. O le tulaga foi lea i le pau mamoe, ia, e leai se… ou te iloa e au ia e sese le faa-Samoa o le tauina lea o le pau mamoe. Masalo o le mea lea o lo o saunoa i ai sui usufono, pei foi lele o le mutton flaps, le vaega foi lele ua masani ai tatou, Na ona faapea lava, i aso ia e tamoe atu i le faleoloa e faatau mai se pauna mamoe. E leai lava faapea e patino se faamatalaga foi lele i se itu po o se vaega o le mamoe. Ia o lena taimi, na o le ua mamoe lava ma le mutton flaps sa maua. Ioe. A o lenei vaitau, ua maua uma ituaiga eseese pei ona i ai ua mamoe faapea ma vae mamoe, faapea foi ma lamb shanks, o le itu lea. Ae o lo o maua pea le mamoe lea e tau e tatou o le mutton flaps. O lea ua ou faalogo atu i le afiafi lenei ua tau o le pau mamoe. Ae o le tulaga lena, o lena ua outou silafia, o le mutton flaps, lea e i ai nai ivi foi ia o le itu e 1, 2, 3, 4, na tau tau ese ai le mea lea pei o se pau i le itu lea, o le isi itu o le mamoe lea. Atonu la o lea ua tau e tatou lenei mea o le pau mamoe, ae le i i ai se igoa faa-Samoa muamua, sa tau lava e tatou o le mamoe, aua e le i i ai nisi ituaiga mamoe. Ma ou te faasao i le tulaga lena, o le mamoe lea ma le vaega lena, ia, e lololo. Masalo o le vaega lena o lo o faaaoga tele e le vaega lea e fai keke puaa. A o le talosaga i le tatou atunuu, silasila ane i isi ituaiga taumafa. O lo o maua le vaega mamoe lea, ae o lea ua tatou iloa nei, e le lelei tele mo le taumafa, e le lelei tele foi mo le soifua maloloina. Na o le pau lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa e le toe faaumi se leo, ae o se avanoa lenei e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele i sui usufono e tusa ai foi ma le tofa ma le faautaga ua faapena ona liliu ma tuuina mai i totonu o le tatou Palemene. Fofoga Fetalai lau Afioga. O lea ua tau faaiuiu mai le saunoaga a le Minisita. E i ai se mea, Ioe, leaga o lena ua manino ae… Leai, o lea ou te faalogo atu pei e taua le… Faafetai atu i le Afioga i le Minisita, o lea e faataua se mataupu sa ou avatua i le mea lea o le taimi ina o le pili lenei. O lea e lailoa lava le Afioga i le Minisita e tau faamalaulau mai le process. O le agaga na fai atu ai le… i le taimi e lua aumai ai. Why this particular month? Why this particular time? Afai o lea ua amata mai i le 2019, ua sao ea lea Laauli? O faataatia le Tulafono lenei, e mafai lava ona toe tuu atu nai isi masina po o se 6 masina. A o le faaoso i i le taimi lea o le a oo i le Kerisimasi ma le Tausaga Fou, o lea e fiafia nai tagata ua maua sina tupe, lea ua amata ona toe kick off le tatou economy, a o lea ua faasau. E pei o le mea lena na ou fai atu ai, e le mafai lava ona toe faataatia atu mo sina 6 masina, se taimi faapena, se i solosolo lelei foi le tatou tamaoaiga, ia ona toe faasau loa lea. O process ia e saunoa ai le Minisita, ou te malamalama ai, e faagasolo faapena. Ia o lea la ua tau mai, e $4 miliona le tupe a le Malo lea o le a maua i le Tulafono lenei. O lona uiga, o fea la sau $4 miliona? Ia, o lea ua maua atu le finagalo o le sui usufono. Sau i totonu o taga a tagata faatau. Ia, e i ai foi le manatu o le Nofoa, o lea ua saunoa manino le Afioga i le Sui Palemia o le Minisita, o le tali lava lena a le Malo. O le a foi se faatofalaiga ua uma ona silasila i ai le Palemia ma le Kapeneta ma le aumaiga o le Tulafono, o lea ua manino le saunoaga, ua leva ona fuafua. O le mea lea, lau Afioga i le Minisita, se i tulai mai e faauma mai lau saunoaga ma... Maua se avanoa lau Afioga? Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E taua ia o le mataupu e fia fesoasoani foi ona ou te talanoa faa-Taitai o Komiti i le tulaga i le oo atu o le tele o Tulafono i le Komiti, o le tulaga lava lea i le translation pei ona talanoa ai i le tulaga lea i le feliuaiga o upu. E na o se fautuaga e tuu atu i le tapenaga o mea nei o Tulafono, e manaia lava le i ai o se glossary foi lea i tua ina ia aumai ai le faa-Samoa ua faapea ona resitalaina ina ia mafai ona faaaogaina i totonu o Tulafono. Aua i lou talitonuga, o le isi lea vaega na te liliua atoa le aano moni o lo o taumafai mai ai ni Tulafono e aumai totonu o le Maota lenei. Sa matou fautuaina le Ofisa foi o le Fono i le tulaga o lo o feagai ma le faaliliuina o Tulafono mai le faa-Peretania i le faa-Samoa, ina ia galulue ma le Komiti o le aganuu o le Ofisa o Aoga o lo o i ai foi tamalii ina ia taumafai e aumai ni upu aanoa e faa-Samoa ai terminologies aemaise lava terminology faasaienisi. E pei e manaia la o lea ua talanoa ma o lea foi ua tupu i le afiafi lenei, e pei e tuuina atu ai se fautuaga i le tulaga lea ina ia taumafai e ave a tatou upu nei i totonu o le Komiti lea o le aganuu, se i aumai ai ni upu foi lea e aumai ai se faa-Samoa, ona e tele lava ina tatou feeseeseai ai, ona o tulaga. O se fesoasoani atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu le finagalo o le sui usufono. O lea foi e faafogafoga mai le afioga i le Loia Sili ma le latou Ofisa e ana ia fuafuaga mo le agai i luma. Lau Afioga i le Sui Palemia, faamaea mai lau saunoaga. Ia faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua toe laga nisi o finagalo o nisi o sui usufono ona e taua foi. O mea lava e ao ona faamanino i le afiafi nei, aemaise foi le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia leaga e taua ne i te i ua faapea ua tuuaia le Malo i le aumaiga o lenei Tulafono i lenei taimi a o latalata i le Kerisimasi. Ua tatou iloa foi le tulaga o lo o i ai le tau o le soifuaga, o mea uma lava faapena. Tau lava ina ou faapea atu i lau Afioga i le Minisita po o le alii foi sa avea ma Minisita o lenei Matagaluega, ia, e lava lou silafia i le process po o le faagasologa. Ae ou te iloa foi o lena e te silafia e lau Afioga, e i ai le mea e tau o le commencement date, po o le aso e amata ai ona faamamaluina le tatou Tulafono. Ia ae silasila ifo i ai, ia faatoa faamamalu i le tausaga fou. Pau lava le mea i le afiafi lenei, o le tuuina mai o le Tulafono ina ia tatou pasia pe a maea ona faaalia o tatou finagalo. Ae i ai se aso, ia o le mea lena o lo o tuu mai ia te au nei ma le Matagaluega e ave i ai se matou tuualalo foi lea i se aso e talafeagai e amata ai le tatou Tulafono o le faamamaluina ia po o le faamalosia foi o lenei Tulafono. Ia na o le pau lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tulaga foi o le faaliliuina o upu, ia o le mea foi lea o le alu lava o le tagata ia fai lana ia upu, pei o le pau mamoe se i tulou na tatou i ai, ae leai se upu faapena o agai i ai le Matagaluega po o le tatou Tulafono foi, a o le agaga lava lea sa avatu ina ia taumafai ina ia faamatala ina ia vave ai foi ona malamalama, ae leai se upu Samoa e faamatala ai lea ituaiga vaega o le manu. Ma lou faaaloalo tele. Ia e avatu ai foi se faamaualaloga i luma o le tatou Maota, i tulaga foi o se upu ua sasi, ia o lena e silafia lava e le faigofie le tau faamatalaina o nei mea o Tulafono. Ae tatalo atu ina lafo ia i nuu e leai ni tagata, ae faamagalo se sui usufono nei. Faamanuia le Atua i le fonotaga, faafetai tele mo lou avanoa. E tatalo atu pasia loa le tatou Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. O se faasilasilaga lea mo le tatou faaliliuga. O le taimi nei e le o i ai se faafitauli i le faaliliuina o le Tulafono Tau Faaofi. O terms faaletulafono ua faatulafonoina e le mafai ona toe suia e le tatou Ofisa. O le faasilasilaga lea i le faaliliuina o tatou upu. O le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o le Faasologa o Tiute 2022 i lona faitauga faalua. O le finagalo e saunoa ma le ioe. Ua leai. Ua manumalo le ioe. O se Tulafono e teuteuina ai le Tulafono o le Faasologa o Tiute 1975, o le Tulafono Autu. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Tulafono o Fanua ma Suafa 2022, Faitauga Faalua. Talu ai ua ou taulimaina le Tusi Faamaonia o le Tulaga Faanatinati ua maea ona sainia e le Taitai o le Maota i lenei Tulafono Tau Faaofi, o lea o le a sagai atu loa le Fono Aoao mo le faitauga faalua ma faagasolo ai lava seia faitauina faatolu. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Pulega o Faamasinoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022 i lona faitauga faalua ma ou te fia tautala faamalamalama i ai. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, Minisita o Leoleo, Falepuipui ma le Tinei Mu. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga e saunoa faamalamalama le tatou Tulafono. E faatalofa i lau Afioga i le Fofoga o le Fono ma le mamalu o sui usufono uma o le Fono Aoao Faitulafono. Malo le soifua. E faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma Afioga i Minisita o le Kapeneta. Malo afua ailao ua maua i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. E faatalofa foi i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ma lena Itu, malo le soifua. E faatulou i le paia o le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tama ma o latou Aiga, Aiga ma latou Tama, tulou, tulouna lava. E faatulou foi i le paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatuiolemotu, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. O paia na o Samoa mai le taisamasama o le Tuimanua seia paia le fafa o Saualii. Nuunuu atu laia faatini o tausala, aua o paia lava mai le vavau e oo i le faavavau. I le ava ma le faaaloalo tele, ou te fia tautala e faalautele ma faamalamalama atili le Tulafono o le Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022 lea ua faitauina i lona faitauga faalua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatu ua manino ma malamalama lelei le tulaga o lo o i ai nei e tusa ai ma le lape po o vala faaletulafono i le Tulafono Autu, le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, aemaise le aafiaga i le faagasologa o galuega a tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O se mataupu sa afea ma talanoaina i a tatou fonotaga i lenei tausaga, ma o lea e na ona toe faatepa lava i nisi o vaega taua ina ia manino le auga ma le faamoemoe o lenei Tulafono. O le Tulafono o le Teuteuga o le Faavae 2020 ma le Tulafono Autu, Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, ua maea ona toe tuuina mai ai le maliega, re-assent a Le Ao o le Malo i le aso 14 o Oketopa 2022. Ma e tusa ai ma lomiga sao o nei Tulafono, o lo o manino ma faatumauina pea vaega nei. Muamua, e le o aiaia i lalo o le Tulafono Autu tofiga o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E leai ni aiaiga i totonu o lenei Tulafono e tofia ma aveese ai Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, aofia ai Sui Peresetene, Peresetene Lagolago ma Faamasino o le Faamasinoga Muamua. E leai ni aiaiga o faatulafonoina ai tuutuuga mo nei tofiga, terms and conditions of appointment. Ma e leai ni aiaiga mo totogi ma faamanuiaga e pei ona moomia i lalo o le Mataupu 104E(4) ma le 104G o le Faavae. Lona lua, e leai ni aiaiga i totonu o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020 e faasaoina pe faaauauina ai tofiga o Faamasino na faia i lalo o le Tulafono o Fanua ma Suafa 1981, lea ua soloia e le Tulafono Autu, ina ia mafai ona tofia e avea ma Faamasino i lalo o le Tulafono ua i ai nei, ma e i ai le malosiaga ma le puleaga i lalo o le Tulafono Autu. O lea foi ua maea ona faamaonia ma faamanino e le Faamasinoga Sili, Supreme Court le tulaga lea, ma e mautinoa ai, o tofiga sa faia i lalo o le Tulafono 1981, ua le faasaoina i lona tulaga atoatoa. 3. O lo o i ai nisi aiaiga i totonu o le Tulafono Autu o lo o moomia ona toe teuteu ma fai i ai ni faasaoga ina ia manino ma atoatoa, ma ia ogatasi le Gagana faa-Peretania ma le Gagana faa-Samoa o lenei Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mafuaaga po o le auga autu la o lenei Tulafono, ina ia foia lape faaletulafono e pei ona ou taua. O lenei teuteuga o le a faaofi ai i totonu o le Tulafono Autu se vaega fou ua taua o le Vaega 5 A po o le A. Ma o lenei vaega o le a faatulafonoina ai aiaiga mo le tofiaina o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, aofia ai aiaiga ma tuutuuga o tofiga, terms and conditions of appointment, faapea aiaiga mo le faamalolo le tumau ma le aveeseina o se Faamasino mai lona tofiga. O le tofiaina o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e tofia e Le Ao o le Malo i le faia i luga o le fautuaga a le Komisi o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lenei Komisi ua faavaeina i lalo o le Mataupu 104E o le Faavae, ae ua aiaia i totonu o lenei Tulafono ana matafaioi, aemaise le malosiaga e faatonutonu ai ona lava taualumaga ma le faia o ni Tulafono Faafoe ma ni taiala aua le faatinoina o ana matafaioi. O lea foi ua faamanino ma faatulafonoina agavaa moomia mo tofiga o le Sui Peresetene, Peresetene Lagolago ma Faamasino o le Faamasinoga muamua o Fanua ma Suafa. Mo le Sui Peresetene, o ia lea e mafai ona sui tulaga ma lagolago le Peresetene i le faatinoina o ana matafaioi, aofia ai le faauigaina o le Faavae, ma e moomia ona i ai se faailoga faaloia, e pei foi ona moomia mo le Peresetene o Fanua ma Suafa. O Peresetene Lagolago, o i latou nei ua avea ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa mo se vaitaimi e le itiiti ifo i le 3 tausaga, ma ua i ai agavaa moomia mo se Faamasino o le Faamasinoga muamua o Fanua ma Suafa. O agavaa moomia mo Faamasino, o lo o atagia ai le faatauaina o le puleaga faapitoa o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i mataupu tau i tu ma aga faa-Samoa faasino i suafa matai ma eleele faaleaganuu. Ua faaofi i totonu aiaiga mo le vaitaimi e umia ai se tofiga, tenure of office, aofia ai tausaga e malolo litaea ai se Faamasino pe a aulia le 68 tausaga o le soifua. Aiaiga mo le faamavae mai, resignation, ma aiaiga mo le puipuia o Faamasino mai taualumaga tau Faamasinoga, judicial immunity, ma aiaiga mo le faatulagaina o totogi ma faamanuiaga o le Peresetene ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le isi vaega taua o lenei teuteuga, o le a aiaia ai le faasaoina ma le avea o nisi Faamasino sa tofia i lalo o le Tulafono 1981 ma Faamasino i lalo o le Vaega 5A. O i latou foi nei sa umia tofiga Faamasino ina ua amata faamamalu le Tulafono Autu i le aso 15 o Mati 2021. Ae le o aofia ai le tofiga o le Peresetene lea ua aiaia i lalo o le Faavae ma tofiga o Faatonu, Assessors, lea ua le o toe i ai i lalo o le Faavae ma le Tulafono Autu. Mo le manino, o i latou sa avea pe taua o Sui Peresetene i lalo o le Tulafono 1981, o le a avea ma Peresetene Lagolago i lalo o le Vaega 5A o le Tulafono Autu. Ma o i latou sa avea pe taua o Faamasino Samoa, Samoan Judges, o le a avea ma Faamasino o le Faamasinoga muamua o Fanua ma Suafa. Mo le faatinoina ma le sologa lelei o lenei teuteuga, o lea o le a avea ai le aso 15 o Mati 2021 ma aso e amata faamamaluina ai lenei Tulafono, seivagana ai le Fuaiupu 8. O le aso foi lea na amata faamamaluina ai le Tulafono Autu, seivagana ai Fuaiupu 43 ma le 44. Ua teuteuina foi le Fuaiupu 67 o le Tulafono Autu, ina ia faaauau pea ona maua totogi ma faamanuiaga na agavaa ai i lalo o le Tulafono 1981, seia maea ona toe faatulaga totogi ma faamanuiaga e tusa ma aiaiga o lenei Tulafono. O le agaga maualuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia mafai ona faaauau ma faagasolo galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le amataga o le tausaga fou 2023, ma ina ia mafai ona tagofia ma fofogaina mataupu ma talosaga, petitions a le mamalu o le atunuu ua faauluina mai i lalo o le Tulafono Autu, le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. Mo le silafia, ua savalia nei le tausaga talu ona to'a galuega a le Faamasinoga, ona o le leai o ni aiaiga mo le tofiaina o Faamasino, ma e tusa ma le 204 talosaga ua faauluina mai, ae le o mafai ona tagofia e le Faamasinoga muamua o Fanua ma Suafa i le taimi lenei. O lea ou te manatu ai, ua matua manino lava le moomiaga o lo o i ai nei mo lenei Tulafono ma aiaiga e pei ona taua, ma alagatatau ai ona pasia i lona tulaga faanatinati. O isi teuteuga ua aiaia i lalo o lenei Tulafono, o ni faasaoga ua moomia ina ia ogatasi ma le Faavae, ma ia ogatasi lelei le lomiga faa-Peretania ma le lomiga i le Gagana Samoa. Ae le i faauma atu se faamatalaga, e ao pea ona faamanino, o lenei Tulafono Tau Faaofi, ua faia ina ia faatino ai ma ia ogatasi ma aiaiga ma moomiaga i lalo o le Faavae, e pei ona teuteuina e le Tulafono o le Teuteuga o le Faavae 2020. O lo o i ai aiaiga i totonu o lenei Tulafono Tau Faaofi o lo o faasino i nisi o mataupu i lalo o le Faavae, e pei o le Fuaiupu 61A lea e faasino ma faia e tusa ai ma le Mataupu 104E(4) o le Faavae. E alagatatau ma e moomia ona faia nei tulaga ina ia fesootai atu i malosiaga o lo o i ai i totonu o le Faavae mo le faia o nei aiaiga. E leai ni teuteuga po o ni suiga o faia i le Faavae, po o ni malosiaga po o ni matafaioi faale-Faavae ua le faaaogaina, ua faaleaogaina i lalo o lenei Tulafono Tau Faaofi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai teuteuga na a le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, ina ia mafai ai ona faatino tofiga o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ma ia avea ma faaauau nisi o Faamasino sa tofia i lalo o le Tulafono ua soloia 1981, ma Faamasino i lalo o le Tulafono Autu. O nei teuteuga o le a mafai ai ona foia nisi o vala faaletulafono ua i ai nei ma toe faaauau ai galuega a le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa i se taimi vave. O lea e tuuina atu ai le Tulafono o le Teuteuga o Fanua ma Suafa 2020 mo felafolafoaiga a le Palemene mamalu. Ia saga faamanuia pea le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, ia faapea sui usufono uma o lenei Palemene. Soifua. Ua faamalo saunoa malamalama i lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma le Pulega o tatou Faamasinoga. Atonu o lea ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota ma ua manino foi le folasaga e pei ona tuuina mai i le mafuaaga o lenei Tulafono Tau Faaofi Toe Teuteu ina ia faatulaga lelei ai le tatou Faamasinoga o lo o to'a. Ae o lo o manino foi le saunoaga, ia e le o afaina le tatou Faavae, ina ia manino pea sui usufono mamalu i la lea tulaga, o lea ua saunoa manino le Minisita, e le o afaina le tatou Faavae, ina ia faafaigofie ai foi a outou saunoaga ina ia faapena ona faagasolo ai le tatou galuega. Ae ou te talitonu o lea ua fola i lumamea o le Maota le mafuaaga o lenei Tulafono ua faanatinati ai. Ia, o se avanoa lenei ua tuuina atu i le mamalu o le tatou Maota. Ia, o lea ua tulai mai le sui usufono mo Anoamaa 2. Ia, tulai maia lau Afioga i le Sui Taitai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Masalo o le a ou amata atu ia i le matou itu i le Tulafono Toe Teuteu lenei ua faataoto mai. Faafetai i le Afioga i le Minisita i le saunoaga faamalamalama ua manino ai nisi o vaega o lea sa taumate. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai a toe tepa i tua i le taimi sa filifilia ai ma tofia e le Maota lenei le Komiti Faapitoa e suesueina ma toe lauliliuina le Lipoti a le Susuga i le Failautusi o le Fono, sa faataoto i le Laulau-a-Fono lenei ma faailoa mai ai ni lape o le Matagaluega i Tulafono e 3. O le tasi o Tulafono o le Tulafono o Fanua ma Suafa lea ua toe teuteuina e pei ona aumai i le Tulafono Teuteu lenei. Ia manatua foi o Tulafono na e 3 o le Teuteuga o se vaega o le Tulafono Faavae, o le Tulafono o Fanua ma Suafa ma le Tulafono o isi mataupu tau Faamasinoga. Sa faatalitali ma tau vaavaai po o le a se iuga e taunuu i ai le tulaga o le faatofalaiga sa i ai. Aua e pei ona aumai le Lipoti a le Komiti ma faasolo mai ai ona pasia lea e le tatou Maota, o lea ou te tau manatua le tulaga foi lea pei ona saunoa ai le Afioga i le Minisita, o le de-assent ma le re-assent o Tulafono e pei ona aumai, pei ona pasia e le Maota. O lona uiga o lea sa pasia le vaega lea sa aumai i le Lipoti, o le toe faataatiaese o le saini a Le Ao Mamalu o le Malo o le Tulafono lea na sainia i le aso 15 o Mati 2021, ona maua ai lea o le avanoa e toe tuu i totonu teuteuga sa pasia e le Maota lenei, ae peitai, sainia e Le Ao o le Malo le Tulafono ae le i tuua i totonu teuteuga na. E pei foi ona manino saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia, e pei e 4 kopi sa i ai, ae i ai lava eseesega o kopi ia e 4. Sa i ai la le manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai i se avanoa e toe faataoto mai ai le Tulafono pe a maea ona re-assent i Le Ao o le Malo i le Laulau-a-Fono a le Palemene mo le silafia e le Maota lenei teuteuga ia ua tuu i totonu ma ua toe ave i ai le saini a Le Ao Mamalu o le Malo. O lona uiga o le re-assented Act. Ae peitai la, e oo mai i le aso, e pei o lea e le i faataoto i luga o le Laulau-a-Fono mo le silafia e le Palemene. Ae taua i lou taofi le tulaga lea, ae faafetai ona o lea ua tau faalogo atu nei i le saunoaga faamalamalama a le Afioga i le Minisita, o lea na toe re-assent pe na toe saini Le Ao o le Malo i le masina o Oketopa i le tausaga nei. A o le de-assent, ia o lea e le o maua po o le a le aso na de-assent ai le Tulafono muamua lea na saini e Le Ao o le Malo i le aso 15 o Mati 2021. O vaega la ia pei sa fia oo i ai se tautalaga, ona e taua i lou taofi le manino o piriota ia, aua o teuteuga o le Tulafono Faavae, o i ina lea e maua mai ai pe fanau mai ai le malosiaga faaletulafono e teuteu ai le Tulafono o Fanua ma Suafa lenei ua tatou vaavaai i ai. O lea la ua aumai teuteuga ia, ae pei ona ou fai atu, e le o manino tonu ia au ma lou sui usufono po o a tonu teuteuga ia na tuu i totonu o le re-assented Act i Le Ao o le Malo, lea na sainia e Le Ao o le Malo. E pei ona faalogologo atu foi i saunoaga faamalamalama a le Afioga i le Minisita, o le isi vaega o lenei Tulafono... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ae le i see ese le Sui Taitai o le Itu Agai i le mataupu lea e taua, o le gagana tatou te faaaogaina. O le upu lea e faapea mai foi lea, o le suiga po o le amendment. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a tatou manatua le galuega a le Komiti na lipoti mai i le Maota lenei, ona e 4 lomiga eseese o le Tulafono lea, Fanua ma Suafa 2020. O le galuega la, e le o ni teuteuga po o ni amendments, o le galuega a le Komiti sa fautuaina ai le Palemene ma tatou talia, o le faasaoga. O le faasaoga o le Tulafono na pasia e le Maota lenei. O lona uiga, o le Tulafono lea na ave e toe saini, faasolomuli mai le isi sa saini muamua ae toe avatu le faasaoga, o le faasaoga na ioe i ai le Maota lenei i luga o le Lipoti a le Komiti sa iloiloina lomiga e 4, lea na nenefu ai tatou, nenefu tatou, nenefu le Faamasinoga, nenefu le lalolagi o e sa tilotilo i Tulafono, ia aua o aiga uma e i ai a latou mataupu i le tatou Faamasinoga lea, a ua le mailoa po o fea o lomiga ia, o le sao lea. O le toe faamanino le mataupu lea e saunoa mai ai le Sui Taitai, e le o ni teuteuga, o le faasaoga o le mea na pasia o le Tulafono i le Nofoaiga talu ai. Ma le faaaloalo. Ia, ou te iloa o lea ua manino le faafofoga mai a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Le Sui Taitai, o lea ua saunoa manino le Taitai o le Malo i le faatulagaga o le tatou galuega. Ia o lea ua manino. Masalo o le upu lea sa agai i ai foi le mafaufau o upu, o mea ia sa taua o lape i le Lipoti foi lea a le Failautusi o le Fono, tusa mo mea o vaega ia na pasia e le Maota, ua pau mai e le i tuua i totonu o le Tulafono lea na saini e Le Ao o le Malo. A o teuteuga ia, o teuteuga i le Tulafono o Fanua ma Suafa lea e agai atu ai sau ia talanoa. O le mafuaaga foi lena ou te le i fai atu ai, e toe aumai i i e pasia e le Maota. A lea na ou fai atu, e leai se galuega e toe pasia, aua ua uma ona pasia e le Maota vaega na. O i tonu lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai na ou tu atu ai e faamanino, ina te i ua sese lau faalogo, ae pei o le saunoa a le Sui Taitai e pei e foliga mai o le teuteuga na fai agai i le Tulafono lea na ave i Le Ao o le Malo. E leai, o le faasaoga na ave i Le Ao o le Malo, lea foi la ua saunoa mai ai, e le tau aumaia e toe faamaonia e le Maota lenei, aua o lea na fai le tatou galuega e faasao le lomiga, ave loa i Le Ao o le Malo. Ia, malo o lea ua manino. Ia, o le vaega tonu lava lena o lea e agai atu ai le lauga. O teuteuga la pei ona aumai i le saunoaga faamalamalama a le Minisita i le Tulafono lenei o lea ua taoto i le Laulau-a-Fono, o le isi vaega lea pei e matau atu ma aumai foi i le saunoaga faamalamalama, e faaauau ai Faamasino, po o nisi foi o Faamasino o lo o galulue pea i le taimi nei, e vagana ai le Peresetene lea talu ai nei, lea ua faamalolo, ua faamalolo i le tulaga foi lea i se finagalo o se tusi na ave i ai, e pei o le lipoti lea sa maua. Ae o le mea lea e agai atu i ai... Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O le tofia ma le filifiliga o le Peresetene, e le faia i le Tulafono lea tatou te talanoa ai nei, e fai i luga o le Faavae, Tulafono Faavae. Ma o le Faavae lena na fai ai le filifiliga o le Peresetene i le tulaga lea ua i ai nei. Ia, o lea ua manino lau Afioga i le Sui Taitai. Ia, o le tulaga tonu lena o lea e agai atu ai le mataupu lea e tau avatu, aua foi o lea e agai mai le… O le Tulafono Faavae lea e aumai i totonu o lea e mafua ai ona maua mai le malosiaga e teuteu ai le Tulafono lenei, o la e aumai e manaomia le 2/3 o le Palemene e faamalolo ai le Peresetene. Ia o lea la e tau amata mai i ina se faamatalaga, ina ia agai atu ai i le point lea ou te tau avatu, ona a silasila i le tulaga e pei ona aumai, o le 104 (104E)(3) o lo o aumai ai le process e faamalolo ai le Peresetene. O le malelega a Le Ao o le Malo aumai i le Maota, ona fai ai lea o le palota 2/3, ona sosoo mai lea ma mea o grounds po o mafuaaga. O i ai se mea faapena i le Tulafono Tau Faaofi lea tatou te talanoaina? A foi lea e aumai i le fuaiupu 61(E). Saunoa mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, e lelei lava le faasolosolo manino o le tatou mataupu, ona o lea ua foliga mai ua tatou oo i le filifiliga o le Peresetene, ae le o i ai i totonu o le teuteuga lea tatou te talanoa ai. Atonu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a maua le taunuuga o le Tulafono lea na taatia ai i le maea o le saini a Le Ao o le Malo, o le taimi na faamamalu ai le Tulafono o le Faamasinoga 2020, i le leai o se aiaiga e filifilia ai Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e amata mai lava i le Peresetene faasolo mai ai i isi Faamasino o lo o i ai. O lona uiga i le gagana tuusao, ua faaleaogaina, ua faaleaogaina Faamasino uma lava o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le faamamalu o le Tulafono lea, Faamasinoga o Fanua ma Suafa 2020. Lea e mafua ai le to'a o le galuega a le Faamasinoga. Ma na oo foi le mataupu lea i le Faamasinoga. Na o le pau lava lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le Malo i lalo o aiaiga o le Faavae, e nafa le Malo ma le filifilia o le Peresetene. O le filifilia ma le tofia o isi Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e i lalo o le Tulafono lea. O le filifiliga o le Peresetene, lea e i lalo o le Faavae, o le matafaioi lena a le Malo, lea na fai loa e le Malo lana filifiliga i luga o le faaleaogaina, ioe, o le faamamalu o le Tulafono lea, Faamasinoga o Fanua ma Suafa 2020, faaleaogaina o tofiga uma o le Faamasinoga. O le matafaioi ma le nafa o le Malo, filifili Peresetene, lea ua fai le galuega a le Malo. O le tapenaga lea ua aumai e le Minisita, lea o le a filifili ai isi Faamasino o le Faamasinoga. O le mea lea e fia faamanino lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, masalo o lea ua saunoa manino le Afioga i le Tamaitai Palemia. Se i avatu se fesoasoani a le Nofoa lau Afioga i le Sui Taitai. Lau Afioga, ou te le o talanoa i le mea la e saunoa mai ai le Palemia. O la e sao uma lava mea la e saunoa mai ai, ae le o le vaega la lea ou te talanoa atu ai. O lea ou te talanoa atu, o le vaega o le faamaloloina po o le faatulaieseina o le Peresetene lea ou te talanoa atu ai i lalo o le fuaiupu 61 I. Aua o le malosiaga lea e fai ai le 61 I, e tafe mai pe fanau mai i le 104 E (3) o le Faavae. O le Faavae la, 104 E (3), o la e talanoa mai i le 2/3, lea la ua sii mai i le 61 lea e i le Tulafono Teuteu lea, a o lea ua pau mai le 2/3, ua le o aumaia i i. O le mafuaaga lena o lea ou te talanoa atu ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua le aumaia la le 2/3 i totonu i i, o lea e tau fola atu le folasaga e taualuga i le fesili. Ia, o lea ua maua atu, se i saunoa mai le Minisita o Leoleo. O le tulaga lena o lea e agai atu ai, aua o lea la ua aumai i le 61 I, Ia fai mai sau malologa, fai mai sau malologa ua tau faaletonu lou siufofoga. Aua e te popole lau Afioga o lea e matua lelei lava. Se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. O le saunoaga lea sa agai i ai le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ia pei na laga foi e le Afioga i le Palemia. E sao o lea e i ai le Vaega lea e 104 lea e faasino ai le Tulafono lea. A o le tulaga lea i le tofia o le Peresetene ma le faamalolo o le Peresetene lea na tea atu nei, o le mea lea na tupu i le Peresetene lena, o le mea faaletulafono. Na pasia le Tulafono lea na i ai muamua, a faitau a outou afioga i le Tulafono na pasia e sui usufono sa i ai i totonu o le Maota lenei, e i ai le mea faaloia a e sui mai se Tulafono tuai i se Tulafono fou, e i ai le mea e tau o le savings provision. E i ai le faaupuga e faapea, o tofiga ma faamanuiaga uma sa maua i lalo o le Tulafono tuai 1981, e toe faaaogaina uma lava tofiga na i lalo o le Tulafono fou lea. E le i i ai se mea faapena na tusi i totonu o le Tulafono lea na pasia e le Maota lea. A outou faitau i le Tulafono tuai ia na eseese uma kopi e fa, toe faitau i le kopi lea na faasao e le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, na misi atoa lava le mea lena. O le mea ua tupu, fono le Maota faaleaogaina le 81, ae leai se mea na tuu i totonu o le malosiaga lea e toe tofia ai le Peresetene sa i ai i le taimi lena ma toe tofi ai Faamasinoga ia o Fanua ma Suafa lea na tofi i lalo i le 1981. O le faaupuga la faale-Tulafono lau Afioga, ua lapse le appointment, lapse uma i lalo o le Tulafono, leaga e leai se tofiga i lalo o le Tulafono e tofi faavavau e tuufau. Na fai e le Tulafono, faamuta e le Tulafono, ae le i manino la le mea lea, e le i faia le mea lea i le Tulafono lea tatou te talanoa ai i le taimi lenei. O le mataupu lea i totonu o le Tulafono, a faapea e i ai se masalosaloga o le sa Peresetene e sese le mea lea na fai pe le sao le mea lea e fai atu ai, o le Faamasinoga la e tali i le mea lena. Leaga o le lana a le Faamasinoga, e le mafai ona toe lote se Faamasinoga e faaulu talu ona pasia le Tulafono fou, e leai se malosiaga o Faamasinoga e fai ai, o le lapse i le Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le faia se ma faafinauga faaloia ma lou uso. Ia o lena foi e silafia lau Afioga, o lea ou te malamalama i savings provision lea e take ai le transition period, ae o lea matua ou malamalama lelei i le mea lea e saunoa mai ai lau Afioga i le Minisita, ae le o le mea lena o lea ou te talanoa atu ai. E ese lava le mea lea ou te talanoa atu ai, o le silasila ane i le 104E(3) o le Tulafono Faavae, ia ma le 61I o le Tulafono Teuteu lea e aumai. O lea e sii mai i, a o lea e pau mai le 2/3, e le o aumaia i totonu i i le 61. O le uiga la o lau tala, e le o ogatasi le Tulafono Faavae ma le teuteuga lea e aumai i le 61I. O le mea e fia faasao. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Faapea au ia na manino ananafi le tatou faasoa i le mataupu lea i le 61I. O lea e faapea mai i lona (1), e tusa ai ma le mataupu o le 104D(3) o le Faavae. O lona uiga, e tau mai ai i i, o la e aloaia aiaiga o le Faavae i le tulaga o le faatea po o le faamalolo o le Peresetene. Ia, ou te iloa ua manino lau Afioga i le Sui Taitai. E le faaumiumia foi se faafinauga i lea mea. Pau lava le mea silasila ane i le (3) lea e mafua ai le teuteuga lea e aumai, o lena e fai mai, the President shall not be removed from office except by the head of state on address of the Legislative Assembly carried by not less than 2/3. O le mea la lena o lea e pau mai i le sii lea e sii mai totonu i i, lea e mafua ai ona ou talanoa atu. Ae ou te le o taumafai atu e puipui le faamaloloina o le Peresetene lea talu ai, leai. O lea ou te talanoa au i i le aumaiga o Tulafono ia, ne i ave ave oo i le Faamasinoga, Ou ia te ona faapea faamalie foi atu i lea. le Sui Taitai, o lea ua saunoa le Palemia ma le Taitai o le Malo i le faauigaina o le Tulafono lea ua i ai. O le mea lea, ia… O lea foi ua maea lau mataupu lea na avatu, o lea o le a faaauau, o le a ou see ese ma lea mataupu. A o lea ua manino, o lea ua taoto lou manatu i lea vaega o le Tulafono. O le mea la lea e pei ona ou vaavaai atu i le tulaga lea lau Afioga, o lea ua aumai i le Tulafono i le tulaga lea o le faamamaluina, ia po o le tulaga foi lea o le aloaia o mea o ni faaiuga po o ni gaoioiga sa fai e le Peresetene po o Faamasino foi ma le Faamasinoga e amata agai i tua, amata mai le aso e faamamalu ai agai i tua e tau i le aso 15 o Mati 2021. Ia, o lea la e aumai i i, o le aso 15 o Mati 2021, pei ona aumai, o le aso lena o lea sa saini ai muamua Le Ao o le Malo. O lona uiga o gaoioiga ma mea o faaiuga fai mai le taimi lena e oo mai i le taimi e faamamalu ai le Tulafono Teuteu lenei, o lea ua fai mai o le a aloaia uma. O le uiga la o le mea lea e pei e aumai i i i lau vaai, e apply retrospective le Tulafono lenei i faaiuga uma na fai e le Peresetene ma Faamasino ia sa i ai i totonu i i sa tofia i lalo o le Tulafono o le 81. Ia pei o lau vaai lena i ai i le aumaiga lea e aumai ai ma faataoto mai ai le vaega lea. O lona uiga la, e pei e foliga mai o lo o i ai se masalomia pe na valid faaiuga uma ia sa fai i lea vaitau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Aua o lea e fai mai ai le fuaiupu. Ia, e lelei lava le fai ma tali atu le Lau Afioga i Malo. le Saunoa mai lau Fofoga Afioga. Fetalai, o se mea e fia faamalamalama, ma e taua le mataupu lea e laga mai e le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ma le masalosaloga po o le mea ona e agai i tua le vaega o le Tulafono lea, pe faasao ai ni mea sa faatino. Na o le pau le mea ou te manatu, ina ua oo le mataupu lea i le Faamasinoga, na fai ai le faaiuga a le Faamasinoga, e le mafai e le Faamasinoga ona lotea ni mataupu e amata mai le taimi na faataatia ai le Tulafono fou lea 2020. Ae mafai ona galue pea i mataupu o lo o i totonu pea o galuega a le Faamasinoga i le agai atu i tua, ae faaaogaina pea le Tulafono o le 1981. Ou te manatu, o se faiga lea a le Faamasinoga na taumafai ai e fesoasoani i le to'a lea ua i ai i le Faamasinoga. Ia, ae o lea ua laga mai e le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ma sa ou fesiligia foi le Afioga i le Tamaitai Minisita e uiga i le aiaiga lea. Ma o le mea moni lava ia, a faapea o lea ua siliga i le tausaga o to'a le galuega lea, na o le pau lea o le gaoioiga na ou iloa e au ia, na fai i luga o le faaiuga a le Faamasinoga ina ua momoli atu i ai le mataupu e leai se aiaiga o le Tulafono e tofia pe amanaia ai Faamasino uma lava o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lona uiga la, a mafai ona tatou faauigaina le faaiuga na fai e le Faamasinoga, o le taumafai lea e fai se gaoioiga e faauma ai nisi o galuega o la e sa feagai pea ma le Faamasinoga, ae i lalo o le Tulafono tuai o le 1981, seia taumafai le tatou gaoioiga lea na fai. Ia, ma o lea ua tatou taunuu mai ai i lenei afiafi ma le Tulafono Toe Teuteu lea ua aumai e le Tamaitai Minisita e mafai ona tatou foia ai se tulaga atoatoa le to'a o lo o feagai ma le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia atonu o lea ua manino le saunoaga a le Tamaitai Palemia lau Afioga i le Sui Taitai. Leai o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia ia i le tulaga o le Tulafono i le vaega lea ua agai i ai lau… Ae pei o le mataupu lea ou te agai au ia i ai, e sao, ona o mea ia sa tagofia ma fai ai faaiuga ma gaoioiga, ia lea ua aloaia faale-Tulafono. Lea ua aloaia pe a pasia le Tulafono Toe Teuteu lenei. O lona uiga la, ua tatau foi la ona toe faaauau ma le Peresetene i lona tofiga, aua o lea ua toe faa-validate uma ana faaiuga ma mea sa fai. E pei o le uiga lena o lau vaavaai atu i lea foi vaega o le Tulafono. Ia ae manuia tele le Kerisimasi. Malo. Ia, faafetai. Mea sili o lea ua uma ona tomua mai lau Afioga i le Sui Taitai, ia ou te talitonu o finagalo uma lava ia o lea Itu o le tatou Malu. Ia, o lea ua avanoa le tatou Maota. Oi, ia se i tulai mai le le Igoamatua lau Fetalaiga Ale. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maua se avanoa o lenei sui usufono. Ia, o paia ma mamalu o le tatou taeao liugalua ma le aso, ia o lea ua uma ona oo i ai fetalaiga ma saunoaga o le taeao, ua uma foi ona paepaeulufanua e lau Afioga i le Fofoga Fetalai le paia o lenei Maota faapea foi le paia o le tapuaiga a Samoa. Ae ua ou tulai atu ma le faaaloalo tele i lenei itula o le afiafi e fia faaalia se manatu e tusa ai o le tatou Tulafono. Ma e faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita mo le Tulafono ua i lumamea nei o le Palemene i lenei taeao. Ma o lo o tatou matua manino lelei ma malamalama i le toa lea e toa ai galuega a le Faamasinoga ona o fita lea sa faafeagai ai. E ui o lea i le Tulafono lea na tulai mai lea na pasi, ia, pei e le i atoatoa na lelei na faatulai mai lena taimi, atonu foi o le mea lea ua tulai mai ai nisi fita ma faigata, a o lea ua manino mai i lenei afiafi i le tulaga lea ua faataoto mai e le Tulafono lea ua i lumamea nei. Pau le feteenaiga tele lea pei ona i ai foi i le aso ananafi i le tatou Pre-sitting, ona o lea e i ai ni finagalo o nisi faapea e tatau ona i ai le 2/3 e tatau ai ona pasia uma teuteuga lea e finagalo ai le Minisita. Afai foi e manaomia le 2/3, ia aumai le 2/3. Ou te iloaina lava e tatau ona maua le 2/3 pe a faapea e manaomia le pasia i lalo o le 2/3 o le Tulafono lea. Ae o lea e manino lava le folasaga a le Tamaitai Minisita, e le o aafia tulaga o le Faavae. O teuteuga lea e moomia nei e le Tulafono lea ina ia mafai ona gasolo galuega a le Faamasinoga. O le mea la lea i lenei taeao liugalua ma le Tulafono ua i lumamea nei o le Maota, ou te faafetai i le Afioga i le Minisita. O le isi itu taua ua momoli mai e le Tulafono lea, o afioga i alii Faamasino, o lea sa malolo litaea i le 65 tausaga, a o lea ua tuutuu atu i tua i le 70 tausaga. Pau foi le itu lea e fia fautuaina ai lau Afioga i le Tamaitai Minisita ma le Tulafono, e silafia foi o le toatele lava o alii Faamasino, ia e oo atu lava i le tausaga e 70, 71, 72, o la e matua malosi lava le mafaufau. Pe i ai se isi aiaiga e mafai ai ona toe faaauau i lalo o aiaiga foi ia e toe talosagaina ma tulaga faapena. A o le Tulafono ua i lumamea nei o le Palemene lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, matua talia lelei e le itumalo lenei o Faleata 4 le Tulafono. Manuia le tatou Fono, faafetai. Malo faafetai. Ia malo foi le saunoa i lau Tofa i le Igoamatua lau Faleata 4. Ia, o lea ua matau atu o… Ia, atonu… Se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afai ua leai nisi o sui usufono e toe fia saunoa, ua matau atu foi i le tatou taimi, e tusa ai ma le teuteuga o le tatou lafo mo taimi faigaluega analeila, tatou te faaiu i le itula e 11:00. A matau atu e mafai ona faauma le faitauga faatolu o tatou Tulafono i le taimi o lo o faatulaga, ia a leai foi, ia e avanoa foi taeao e toe afifio mai ai ma fai le tatou Fono. Ae pule mai lau Afioga. Faafetai. Ia, o lea ua matau atu o lea ua faauma mai saunoaga a le tatou Maota. Oi, e i ai sau mataupu Aleipata Itupa i Luga. Faafetai. E talosaga atu i se avanoa faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua faapea ua e silasila mai o lea ua fai le tala a le Nofoa, a o lea ua matau atu e puupuu lava, e laitiiti lava si mea lea. Ia, Ia saunoa maia, tuualalo a si ou itumalo latou ia sui mamalu mai Aleipata Itupa i Luga. Fatufatuina o le tatou Ia, le avanoa lea lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia faafetai tele mo le avanoa. Atonu o lea ua manino le tele o tulaga o le Tulafono ma mea pei ona aiaia, e faaleleia atili ai le tulaga foi e tusa ai ma le tatou Faavae. O le appointment lea o tatou Faamasino, Peresetene, Sui Peresetene aemaise foi o Faamasino Samoa. Pau lava si vaega lea o si au lava faafesili, o so'u lea faatauvaa ma so'u vaivai, ae taua i se tulaga foi lele e manino ai foi se faamalamalamaga a le Malo i le draft ina o le Tulafono. O lo o i ai lava vaega ia e suesue atu, e tutusa uma lava mea ia e aumai pe a faapea o le a tulaga foi lele i le faamalolo po o le faatulaiaseina o se Faamasino, so o se Faamasino, e le o faapea na o le Peresetene ma… Ae o lo o i ai lava le faaupuga lena i le vaega (a) lea faapea e mafai ona faatulaiese se Faamasino na tofia i lalo o nei vaevaega e faia i luga o se fautuaga a le Komisi i luga o mafuaaga nei, aemaise la o mea ia i Faamasino. Ae a oo mai loa i le Peresetene i le tulaga foi lele o le i le faamalolo e Le Ao o le Malo e tusa ai ma le 2/3 o le Palemene. A o le vaega la lea (a) e tusa ai ma le 61H lena vaega (1)(a), o lo o i ai lava le vaega lea may include a criminal conviction foi lele. O lea e i ai le faa-Samoa e mafai ona aofia ai se moliaga tau solitulafono ua faamaonia faale-tulafono. E pei o tulaga foi lele i le tapenaina o Tulafono nei, pei o le uiga o se vaivaiga, pei foi lele o se mea e tuuafaafa foi lele, may include, e mafai. O lona uiga e i ai foi isi faaupuga e ono le mafai ona o lea e i ai le upu lea may be include i le tulaga lea. Ae tele foi o nisi foi o Tulafono a faapea loa ua manao lava e vevela, ia tuu vevela, ae aua foi e vevela ae pei e toe malulu le isi pito. I tulaga foi lele pe i ai se mafuaaga e ala ai ona… aua a oo loa i le tulaga foi lele ina ia tausisi lava a solitulafono loa, criminal conviction, ia ua tatau loa ona aafia i le… aua e i ai nisi o faaupuga i Tulafono faa-Peretania, e tele lava ina faaaoga le shall foi lele, shall include. O lona uiga e tatau ona aafia i le faasolitulafono. Ia pei o si faafesili lea i tulaga ia foi lele ina ia malamalama ai foi lou sui usufono aemaise foi o le faafogafoga mai a si o matou itumalo faapea Samoa. Ia na o le pau lea o si… aua o lea ou te iloa sa ou faaiua foi le tatou Fono talu ai i le taeao, i lou vaai atu foi o lea e maua nai minute ia faapea, ia tuu atu ai pea se fesili lea e fesoasoani foi i le malamalamaaga o si o matou itumalo. Ia faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. Ia manuia le tatou Fono. Faafetai. Ia, lau Afioga i le Tamaitai Minisita, o lea ua… pe i ai se mea e te fia saunoa ai mo nisi o mataupu pei ona laga. Faafetai tele lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ae foliga mai o lea o sui usufono na saunoa ua talia le teuteuga, seiavagana le fesili mulimuli lea. O lea ou te le o maua tonu po o fea lea e sau ai le fesili a le sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lau fesoasoani atu, o lea e i lalo o le 61H e faapena foi le 61I i le vaega (1)(a). O lo o tele lava ina faaaoga le vaega lea e tasi, ae pei o si faafesili lea po o le a le eseesega o le may be included or shall include le… Ia, o lea ua maua atu le agaga o le faafesili e pei o le faaupuga o le tusiga o upu o le Tulafono. Ia, e faamalulu foi i le sui usufono mamalu, o ata lava ia o tusiga o Tulafono, e i ai lava vaega ia pei ona taua e le sui usufono mamalu. E pei o le fesoasoani atu lena a le Nofoa ina ia malamalama so o se Tulafono lava, Ia e i ai lava upu ia, o le may ma le shall, ia o upu lava e masani ai tusigatulafono. Ia o le mea moni lena o lea e faafesili ai le sui usufono mamalu, ae leaga o lea ua uma ona faauigaina e le Kapeneta ma le faaupuina o le Tulafono. Ia o le tulaga lena mo le silafia, e le o se mea fou, o le mea lava e masani ai tusiga o mea nei o Tulafono. Ia afai o le finagalo lea o le Palemia ma le Kapeneta ma le faigamalo, ia o lena lau Afioga i le sui usufono mamalu, o le tulaga lena o le mataupu lea ma le faaaloalo. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o se mea e fia saunoa ai. Lau Afioga, tatou malilie ia o le Tulafono ua tusia ua faagasolo. Ae manaia foi le manatu o le Afioga i le sui usufono, atonu a faapea ua malosi tele lona finagalo i le shall, ia faatu mai sana lafo e sui le may i le shall, ailoga e ita ai se isi. Ae o lau Afioga i le… Ou te tautala i le vaega lea i le Peresetene, ona o le vaega lena e aumai i le Maota lenei i le tulaga foi lea e aumai i se tulaga aoaotetele ae fai le finagalo o le Palemene. Atonu pei o le mea lena ua faaaogaina ai le upu e mafai po ua tatau ona fai, shall or may i le faa-Peretania. Ae tatou malilie ia, lau Afioga i le sui usufono, ua galo ia oe e i ai le faitauga faatolu, a o lea o le a ta le 11. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le a tatou alu ai ia i le tulaga pei ona saunoa le Tamaitai Palemia. Ia ae pei o se mea foi lele na ala ai ona tuu atu le tulaga foi lele, ia afai o lea e finagalo i ai, aua o le vaega lea i le E, o le vaega lea e toe aumai i inei i le Palemene ona e manaomia le 2/3. A o isi vaega ia tai pei o le H lea po o le H, ia ou te iloa o le vaega lea atonu e tatau ona teuteu ai le tatou Tulafono, ae tuu atu ia, faatu atu se lafo, pe faaaoga le maybe pe faaaoga le shall faamolemole. O le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022 i lona faitauga faalua. O le finagalo ya saunoa ma le ioe. Ua maua manumalo le Ioe. O se Tulafono e teuteuina ai le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020 ina ia aiaia ai mo le tofiaina, tuutuuga ma aiaiga, faamalolo le tumau ma le faatulaiaseina o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma mo faamoemoega e fesootai i ai. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga Tulafono Faasologa o Tiute 2022 – Iloiloga Auiliili. E tusa ai ma Tulafono Tumau 104, e amata le iloiloga auiliili i le Fuaiupu 2. Fuaiupu 2 ua teuteuina o le faamatalaga muamua. Fesili. O le a avea le Fuaiupu 2 ma vaega o le Tulafono. E finagalo ai saunoa ma le Ioe. Auese le leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 3. Teuteuga Faatupulaia i le Tulafono Fua Faatatau o Lafoga o Oloa e Gaosia i le Atunuu 1984. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 3 ma vaega o le Tulafono. E finagalo ai saunoa ma le Ioe. Auese le leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 1 ma le Igoa. Fuaiupu 1, Igoa Puupuu ma le Amataga. Igoa. Tulafono o Teuteuga o le Tulafono o le Faasologa o Tiute 2022. O le fesili po o le a avea le Fuaiupu 1 ma le Igoa e avea ma vaega o le Tulafono. O e finagalo ai saunoa ma le Ioe. Auese le leai. Ua manumalo le Ioe. Ou te faasilasila atu ua faagasolo Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Faasologa o Tiute 2022 e aunoa ma se Teuteuga. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022 – Iloiloga Auiliili. E tusa ai ma Tulafono Tumau 104, e amata le iloiloga auiliili i le Fuaiupu 2. Fuaiupu 2 ua teuteuina le Fuaiupu 2. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 2 ma vaega o le Tulafono. O e finagalo ai saunoa ma le Ioe. Auese le leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 3, Teuteuina le Fuaiupu 12. E Fuaiupu 3 ma Vaega o le Tulafono. O ai e finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese le Leai. Manumalo le Ioe. Fuaiupu 4. Ua teuteuina le Fuaiupu 43. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 4 ma Vaega o le Tulafono. O ai e finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 5. Ua teuteuina le Fuaiupu 54. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 5 ma Vaega o le Tulafono. O ai e finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 6. Ua faaofi le Vaega 5A fou. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 6 ma Vaega o le Tulafono. O ai e finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 7. Ua teuteuina le Fuaiupu 67. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 7 ma Vaega o le Tulafono. O ai e finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 8. Aiaiga Faasaoina ma Aiaiga Tau Soloaiga. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 8 ma Vaega o le Tulafono. O ai e finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 1 ma le Igoa: Fuaiupu 1, Igoa Puupuu ma le Amataga. Igoa: Tulafono o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022. O le fesili po o le a avea le Fuaiupu 1 ma le Igoa e avea ma Vaega o le Tulafono. O ai e finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese le Leai. Ua manumalo le Ioe. Ou te faasilasila atu ua faagasolo le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022 e aunoa ma se teuteuga. 11. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Faasologa o Tiute 2022 Faitauga 3. Ou te tapa lau Afioga i le Sui Palemia po o lau Afioga i le Minisita o Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o le Faasologa o Tiute 2022 i lona faitauga faatolu. Faatu le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, Minisita o le Soifua Maloloina. Fesili: Pe a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o le Faasologa o Tiute 2022 i lona faitauga faatolu, o e finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Ioe. Auese le Leai. Ua manumalo le Ioe. O se Tulafono e teuteuina ai le Tulafono o le Faasologa o Tiute 1975, o le Tulafono Autu. E faasilasila atu ua maea ona faagasolo Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o le Faasologa o Tiute 2022 i le Palemene ua potopoto ma ua faapea ona pasia e le Maota. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022 Faitauga 3. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022 i lona faitauga faatolu. Malie lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, Minisita o Leoleo Falepuipui ma Tineimu. Fesili po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022 i lona faitauga faatolu. O le finagalo ia saunoa mai le Ioe. Ioe. Auese le leai. Ua manumalo le Ioe. O se Tulafono e teuteuina ai le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020 ina ia aiaia ai mo le tofiaina, tuutuuga ma aiaiga, faamalolo le tumau ma le faatulaiaseina o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma mo faamoemoega e fesootai ai. E faasilasila atu ua maea ona faagasolo le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022 i le Palemene ua potopoto ma ua faapea ona pasia e le Maota. Talu ai ona o lea ua tatou taunuu i le siui o tatou galuega sa fuafuaina mo lenei vaiaso. O lea foi ua tatou taunuu foi i le tatou taimi e pei ona i ai le tatou lafo. Ia, o le mea lea e le itiiti le agaga o le faafetai a le Nofoa i le paia maualuga o le tatou Maota nei, i le agaga o le fiafia ma le agaga o le faafetai ona o lea ua faaiuina ma le manuia tatou galuega sa fuafua. E talitonu foi, e le i faigofie le tatou galuega ma le savaliga i lenei lava aso, o lea lava ua tatou oo mai lava i afiafi faapenei, a o lea lava e faaauau le tatou galuega. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, aemaise foi Minisita Lagolago ma lea itu o le malu. Lau Afioga i le Sui Taitai ma lea itu o le malu, ia o le agaga o le faafetai mo le tatou galuega i lenei aso. Ia, e talitonu lava ua fesoasoani mai le agaga o le Atua i lenei aso ua manuia ai faiva ma galuega faafeagai a lau Palemene i lenei aso. O le mea lea, ia faamalo usufono, faafetai le onosai, faafetai foi i lo outou faatoatoa. Ia, e leai lava se faiva e asa ma se maumau. Afai foi ua i ai se upu a le Nofoa ua le tautamalii i le faafogafoga mai a le tatou Maota i lenei aso, ia ou te faamalulu atu. Talosia ia i le alofa o le Atua ia momoli atu lo outou soifua ma so matou ola aua foi le isi a tatou aso Fono o i le lumanai. Ae faafetai atu foi i le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, faafetai mo la outou foi pitolaau i le lagolagoina o taualumaga a le tatou Palemene. Malo faafetai. Samoa i ou tulaga faalupelupeina, e momoli atu le faafetai a lau Palemene i lau tapuaiga. Afai ua sala sa matou gagana i lau faafofoga tapuai mai, ia alofa faamagalo lau Palemene. A ia agalelei le Atua i faiga malologa o lenei afiafi. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Safata 1 se i saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fonotaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalie atu i lou finagalo. Ia, saunoa mai lau Afioga i le O lea ua maua ua e saunoa e faaiu le tatou fonotaga, ae tau o lenei, o le tatou fonotaga mulimuli lenei o le tausaga. Ma e ao foi ona fai atu se matou upu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tau ia ina matou faaleo le agaga o le faafetai i lau taitaiga o le Maota, faafetai i lou finagalo onosai, tasi foi ae foi i lau saunoa mai ma tau faamalulu mai, ia, o le agaga lava e pei ona faapea foi ona talanoa atu ai i tele foi o isi a tatou fonotaga, e tausi lava lo tatou va nonofo i lo tatou va fealoai. Ae ao ona faaleo le agaga faafetai i lau Afioga, lagolagosua a le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, aemaise foi le Ofisa o le Failautusi ma sui usufono mamalu o le tatou Matagaluega. E le mafai foi ona tuua e fia piiama i le agaga o le faafetai i le galuega faa-Palemene, aemaise i Afioga i Taitaifono ma sui o Komiti o le Palemene sa nafa ma le tele o le galuega feagai ma le Maota i lenei tausaga. E le i tele naua ni Tulafono ua faagasolo mai i le Maota, a o Komiti ua nafa i latou i le tele o Lipoti Faaletausaga ua faapena ona tapena mai e le Pulega e tauala mai i Matagaluega taitasi ma Minisita. A o le tino la o le galuega faa-Palemene, o lea sa tauave e Afioga i Taitaifono ma sui usufono mamalu o Komiti, ma e avatu ai le faafetai a le Itu lenei o le Pulega i le tauaveina o lena foi Itu e faapena ona tali mai ma silasila le Palemene e tusa ma le faatinoga o gaoioiga a le Pulega mai lea tausaga i lea tausaga. E ui i le tele o tatou Lipoti amata mai le 2018, 2019 po o le 2020, 2021, a o galuega e tatau ona fai. Ua matauina ua tele ina maape le tele o Lipoti ua taatia mai, e le o se galuega laitiiti. O le agaga faafetai lea. Tau ia ina matou faapea atu, tatou amata analeila i le tatou fono tatalo, ia faapena foi ona limataitaiina ai i le feau a le faafeagaiga. E faapena ona faatonutonuina pea le sa o Samoa i le finagalo o le Atua, ae tau ia i tatou ona tatou faalologo ma faatalitali i Lona finagalo. Matou faaiu atu ai sa matou faamatalaga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, molimoli atu ai moomooga alofa ma faamanuiaga o le Kerisimasi faapea ma le Tausaga Fou manuia. Manuia le tapuaiga a Samoa, aemaise foi nisi o sui usufono o le atunuu ua mafai ona tatou faatasi i lenei afiafi. Soifua ma ia manuia. Ia, ua faamalo malele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Taitai foi o le tatou Malo. Ia atonu o lea foi ua faafofoga foi ma le totoa le paia o le Maota, aemaise foi o le faafogafoga mai a le atunuu, o lea ua e saunoa malele e tusa ai foi o le faaiuga foi o tatou galuega o lenei tausaga, aemaise foi o lea ua e faamanuia ia maua e le tatou atunuu ma le Maota nei se Kerisimasi fiafia ma se Tausaga Fou manuia. Ia o le ofo alofa atu foi lena a le Fofoga Fetalai, ia maua e le paia o lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, faapea foi lea Itu o le Maota, sui usufono uma, tatou taufai maua fiafia se Kerisimasi manuia ma se Tausaga Fou manuia. O le mea lea, ia, ou te tapa lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Safata 1 mo le tatou tatalo. Tatou ifo ma tatalo. Matou toe afe atu i luma o lau afio, o lau afio lava o le Tolutasi Paia, o lau afio foi e faavae ai si o matou atunuu. Matou faafetai le Alii i le faataunuuina o le fonotaga a lau Palemene. E tuleva foi le afiafi, ae faafetai e taitoaluaina i matou e lou Agaga Paia, maua ai o matou manatu ma o matou lagona, e faatino ai lo matou ola valaauina, aua le manuia o Samoa. Matou faafetai le Alii i le maua o le toamalie o si o matou atunuu e ala i lau puipuiga ma lau leoleoga o le matou Malo. Matou faatoese le Alii, o i matou lava o tagata e agasala i ou luma, silafaga ati i lau afio. O mea ua le atoatoa i lo matou ola tautua, ia alofa le Alii ma faamagalo i matou. Faamagalo si o matou atunuu le Alii, ae matou tatalo le Alii, se i e malutia ma e leoleoina ma maua pea le toamalie o lo matou atunuu ma le agai atu i le faaiuga o lenei tausaga. Lea foi ua alo lo matou atunuu e faavae i lau afio i le pepe fou, ua toe o nai aso ona matou faailogaina lea. Ia avatu le soifua o le Palemene ma le soifua o Samoa, ia maua se Kerisimasi fiafia ma se Tausaga Fou ma le manuia. O le viiga e foi atu i lau afio. Tulituliloa i matou e lou alofa mutimotivale ma lou alofa laveai, faataunuu ai o matou aiga, maua le malologa o si o matou atunuu ma le Palemene nei, maua le aso fou a taeao, o le viiga e foi atu i lau afio. Matou tatalo lea lava i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso Lua, 17 o Ianuari 2023 i le itula e 9:30 i le taeao.